Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Nofo ma mafaufau Pe se ka whavauvau Aua le faa e le ani fati Te le o ni oua pa au Lo'u alofa le uma Tafe mai luga ua mauga Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa Manatua foi au te tosau Pe o le gauoi Ma ave o mafaufau Faapei o le matagi E agi malosi Taulu uma ai la au O la utulafono E faamamalu loto Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa Ia matua le alofa Aua foi e te nana Galue le tofi ma faamaoni O lau taleni lena Faapalepale na mea Alofa atu le avalea Ne i avea oe ma mauli Sili ona eleelea Manatua foi o te tosau Pe o le gaoi Ma ave ou mafaufau Faapei o le matagi E agi malosi Toulu uma ai la au O lau tulafono E faamamalu loto Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa. O lau tulafono E faamamalu loto Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa Fai le mea ua e iloa Taua ia Samoa. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one man. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one man. Don't mess with my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. If you're gonna keep the fashion, you're sweet little too. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one man. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Ia, lau se se mari mateve le wati le nei taeao le ua 20 minute o tea nei le itula 10. Faamalo atu le tatou atu le nei taeao, malo foi le lavapapale, malo le onosai mai le nei taeao fou malie aso matagofie i le alofa foi ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi. Le aso Faraile lenei, lea ua taualuga ai ia tiute foi ma faiva alofilima pei ona feagai ma le tatou atunuu, nisi o i latou o le a maea galuega i le aso, e i ai nisi o i latou e faamaeaina le aso a taeao. Ia o le agaga fiafia ia ma le loto faafetai. Faafetai i le Atua o lenei foi ua toe maua lenei mafutaga ma lenei aso matagofie. Ia ua aumai e le Atua toe maua ai lenei tatou feiloaiga, ia ma le faaauau ai pea le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o le Radio Samoa 153 Amo ma le polokalame le fiafia mai. Pea lava la na e te mafuta mai ai maumau mai le tautua o lenei foi taeao. Faatalofa atu ma le agaga fiafia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama, tapuaiga mau a nai a tatou tama ma tina matua i maota ma laoa. Le mafai ona faagaloina outou i polokalame i aso taitasi le fiafia mai. Faamalo, faafetai i outou faiva, i outou tapuaiga i le aso ma le aso, ia lea o lo o manuia ai ia galuega o lo o feagai ma le mamalu o le tatou atunuu. E le sili lava le taina o le tapuai i upu masani lava lea a le atunuu, sao ma faamaoni. Outou tapuaiga, o la outou faanonomanu i le Alii e ala anapogi ma le tatalo, ia o lo o tilotilo ai ma vaavaai ai ia i le manuia o lo o aumaia e le Atua i totonu o nei atunuu o lo o tatou i ai, aemaise foi totonu o tatou aiga. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Le gata foi i lea, faatalofa atu i afioga i Patele, Tamaitai Sa, ia ma i latou ua valaauina i le Alii i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu i polokalame lenei taeao. Loaloa o le tatou atunuu o lo o mafuta mai so o se vaega i totonu o le tatou atunuu o Samoa, lea foi o lo o maua mai le tatou polokalame 106.1. Famoa, faatalofa atu lenei taeao, so o se itu o le kelope lea te maua mai ai le tatou polokalame. Faatalofa atu le polokalame le fiafia mai, ia ma le tautua le Radio Samoa pei ona masani ai tatou. Aso Faraile lenei, viia le Alii, faafetai i le Atua mo le tau manaia, tau matagofie lea ua aumai mo tatou i lenei aso. Vaavaai atu i uiga o le tau, mai lava le aso ananafi seia paia mai le po anapo. Ia, ou te iloa pe o se mea le fa i le vaveao e faatoa vaai atu, tau faalogo atu tau vasai mai le sau o le timuga. Ah. E ui lava la i le loulou a le tau ma tulaga sa i ai, te tele o timuga, ia a o le alofa ia o le Atua le mafai ona aveesea. Faafetai foi i le Atua mo le timu, faafetai i le Atua mo le samili. E alu alu lava taimi ua vevela foi, manaomia e tatou ia le timuga. Ae faafetai i le Alii, ia ua maua le avanoa e maua ai si timu latou e faasusu ai le palapala ma faamalu ai ia lou tino ma faamalu ai le ea. Ia aua e aoga foi le malu o le ea latou, ia ma timuga e aoga mo nai manu fetolofi, ia o nai manu felelei, e aoga foi i lau togalau. E leai se mea e le faia e le Atua e le aoga. E aoga mea uma lava. Ae ona o le tatou faamalositino lenei taeao, o le a tatou alo e fai le tatou faamalositino le tatou Zumba lenei taeao. Pena e te mafuta mai ai, lea o le a fai le tatou faamalositino. Ua le mafai faatasi mai le susuga i le faafeagaiga. Ia ua pau lenei taeao, ia ona o nisi o fuafuaga pei ona i ai le taeao nei, feagai ma galuega. Mo i latou uma lava i luga o le tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook, o lea o le a fai le tatou faamalositino lenei taeao, totonu o lou fale, na e te mafuta mai ai, po o totonu foi o le fale faigaluega, totonu o lau taavale, o le a fai le tatou faamalositino lenei taeao. Galea tele mo tatou, mo lou soifua maloloina. Mai lena lapatai mai ma aumai le faamalosiau e le afoi e le afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina pei ona tatou feiloai i lenei vaiaso. Ia, mai taua le tausi o lou soifua maloloina. Tausi lelei lou soifua maloloina. O lona uiga, tausi lelei lou ola. O le maloloina o lou tino, o lou agaga ma lou mafaufau nei ou aao. Lona uiga, e taua le fai o lau faamalositino. Taua le fai o le faamalositino. Aua ne i e... A faapea foi e te toaga e tausami, leai e tatau ona faagaoioi ma lou tino. Leaga e le isi tagata e lapoa, ae gaoioi. A i ai le isi tagata e lapoa, ae matua le gaoioi. A i ai le isi tagata e pae, matua le migoi. Aisea? Leaga e te fika e te fua i lou tino. Te faalogo atu ai e i ai le mea lena e tupu i lou tino. O le, ae alu la e vaai i le fomai, ke mai, e ngai maanaia lou faitino ae ngai ke maua i le gasegase. O le fesi, o le tala a le fomai, alu e fai le, fai le faamalositino. Kasia le tala a le fomai, migoi, migoi lou tino. E le faapea ke alu atu fai mai le fomai, o oe na i ai le gasegase na te mai, alu la e faatau mai ia ni au steak se tolu, ma aumai ni au fasi mea lolo se fa. Leai, leai, oi leai la. E vave i ae kongi le losa. Kongi e le losa le tama nga, a. Ae fai mai, fai le faamalositino, tatou la alu. Tatou la kako migoi le tatou faamalositino. Ese le nofoa. Ese nofoa. Ia. Alualu le tatou faamasino lenei taeao. Vai le magaia. Ia, lelei, lelei. Au sekiseki aku le piko lea e. Ha? Ia. Ai faamasino. Olo i luma. Olo faapea i luma. Alo, alo faapea. Alo faapea. Manaia, ia faapea ngai saofai, ia au te pole tama ma tina. Ia, o faapea. Ia le faavā faapea o lima, ia faapea. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia manaia, ia alu luma, te whalo luma. Ia, tago le folo faapea lou lima, toso i tua, tasi, lua, tolu. Ia, fao i lalo, tasi, lua, tolu. Agavale, tasi, lua, tolu. Lalo, tasi, lua, tolu. Manaia. Ia, faatau faapea, alu faapea, tasi, lua, tolu. Ia, malo le agavale, agavale, tasi, lua, tolu. Ia, manaia. Aia. Ia, faapea tau au, tasi, lua, tolu. Alu luma, tasi, lua, tolu. Ia, luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, luma, tasi, lua, tolu, fā, lima. Manaia. Alu faatasi lima. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, manaia, manaia, manaia. Mimilo faapea le ua. Mimilo faapea le ua. Alu taumatau, alu lagavale, taumatau, alu lagavale. Ia. Tuisi faapea le tino, mimilo le taumatau. Tasi, lua, tolu. Ia, tusa. Mimilo agavale. Tasi, lua, tolu. Manaia. Fagesegese lava mo tatou matutua. Ia, toe mimilo. Tasi, lua, tolu. Ia, mimilo agavale. Tasi, lua, tolu. Ia, manaia. Aia, ia. Vai o vai, vai o vai. Nei te saofai loko foa, ia whalolo faapea. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono. Manaia, ia. Nā whai te saofai loko foa, tama ma tina. Ia, sisi faapea. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono. Ia, aia, aia. Ia, nei te saofai loko foa. Ia, autafa. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono. Ia, lei, anaia. Ia, sekiseki kākou, sekiseki kākou. Tāua le faamigoi o lou tino. Ia, ia nge te ua alu alu whawasino. Ia, whapio numa le vai tomatau. Walo le vai agavale i tua. I whapio ngai luma. Ia, i whalo i tua le vai tomatau. Tasi, lua, tolu. Ia, inā foi le vai agavale. Whapio numa le vai agavale. Tasi, lua, tolu. Ia, whapio, whasau i tua, whapio le vai agavale, te vai tomatau i tua. Tasi, lua, tolu. Ia, manaia, manaia. Ia, whalolo, whalolo. Tasi. Whalolo, whalolo. Ngaia. Ia, whalolo le agavale. Whalolo le agavale. Ngaia, mangaia. Ia, whalolo i luma. Whalolo i luma. Ia, le la alu a. Le la tātou alu e whai kako seki kai 10. Ia, whaamāngai ai le taeao. Ia, whaamigoi mai e lou tino. Whaamigoi mai lou tino. Aua vavea. Alu vavea tātou mātua. Ia, luma. Tasi, lua, tolu, fā. Tasi, lua, tolu, fā. Ia, whai mai. Tasi, lua, tolu, fā. Tasi, lua, tolu, fā. O le silouga e alu ai tātou mātua. I uma foi vave a. Ia, tasi, lua, tolu, fā. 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 Eia. A ia. Sa'o i luma, sa'o i luma. Alu faapea, alu faapea, alu faapea, alu faapea. Agai migoi e i ou tau alu. Faloa i luma maso o lou tino. Sauni mai tatou matua. Tasi, lua, tolu, fā. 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 Ia, a, manaia ata. Ia, sauni. Laku. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ioe. Aua le popole tatou matua, pau lava le mea tasi, lua, vave atu lava au ia ae faagesegese mai outou. Ha? Run. Laui. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia, aia. Aia. Lei, ulei, ulei. Lei mai a. Kasi, koe kasi, koe kasi. Kasi. Kasi checking a. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Seki. Soa. A. Pakaki hook. Sauni. 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. A? Aioi. Io tingo. Io tingo. Angi. Teki. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ala, seki, seki, seki. Ia. Ngaioi e alu tino, ngaioi e alu tino. Kakasi, kakasi, kakasi. Ai. Hus. Bom. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Aia ngaioi a. Aia ngaioi. Aia ngaioi. Yes. Ha? Alu, milo faapea. Gava. Alu lo faapea a. 10 ga. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Ia, seki ia. Gava, magava. A, ai. Tausami, Tuleni Magava, Tuleni Magava. Magava. Alu le sekia. Aua toma. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Ha. E la po ai tango ai fai e. Aua ke popole. Aia. Fai magava, koe kasi seki magava. Kasi seki magava. Kasi seki magava. Ioi. Seki. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Tasi. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Aia. Aia. Vai a. Vai. Luma. 10. Alu faapea. Alu faapea. Pigi tua. 10. 10. Lifi i luga le vai. Pa'i le vai. Pigi tua le vai. 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Heia. Hihi. Seki. Seki. Alu a kākou a. Alu a kākou. Seki. Lifi lunga, lifi lunga. Aua ke faavaivai, aua ke kuʻu. Kuʻu e faapea ua le mafai ona migoi se fagaioi. 10 a. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Gaia, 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 gaia. Alu a. A faapea nga ke faigaluega, kulele job, oso le mea. Leaga e taua. Ke iloa e taimi e ke faalogologo i lou tino e. Lifi i luga le manava. Kasi le seki le alakwa. Au, kasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Hey. Huhu. Aia. Igu singa vai. Igu singa vai. Igu singa vai ko lou sela. Le la ka ko alu aku le kako pese a. Igu singa vai. Igu singa vai le laku le kako pese. La kako. Ai, ai, ai. Aua ke kamala. Ia tio. Come on, next. Hey. Ala. Aia. Ia. Ala, tio. Nada. Aia. Ala. Time on. Aia. Go ahead. Ole, ole, ole. Ioe, ia. Mai mo le magaia, a. Tāua, tāua, tusa pe ke se la e faagaioi lava lou tino. Faagaioi lava lou tino e faamagaia. Aia. Seki, seki, seki. Seki. Alu a kākou. Inu vai, inu vai. Malo, malo. Ia, manaia ona o le tatou taimi, ia. La tatou see mai loa e faalolo maso o tatou tino lenei taeao. Ae manaia le tatou faamasotino, a. Aia, toe foi ai, tasi, lua, tolu, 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 vai, tasi, lua, tolu, tasi, lua, tolu, tasi, lua, tolu, tasi, lua, tolu. Hello, hello. Tasi, lua, tolu. Tasi, lua, tolu. Aia. Lua. Tasi, lua, tolu. Tasi, lua, tolu. Aia, aia, faamasino. Ia, malo faafetai, tai mo le tatou faamasino lenei taeao, ka wali sau o lo ka afu ka i māngaia. O lo ka kago e faangaioi lo tatino mo le afu lelei. Ala ai foi ma le mafaufau latou. Maua ai ma le faasiliga malosi o le taeao. Ia, malo, la toe faaopoopo atu nisi a tatou polokalame mo lenei taeao. Ona o lea ua see mai nisi nei o tatou faaaliga. Tala foi lea o le tatou laina mo le tatou flea market i lenei taeao. Tapena mai le flea market o le 377 15 377 377 15 mo le tatou flea market i le taeao nei. Ofisa o le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, Fire and Emergency New Zealand, o le a le galulue mo le tasi le itula sui Tinei Mu mai le 12 agai le tasi i le aoauli, i le aoauli o le aso. Ona o lea tulaga, o le a vaaia ai le faatuai ona tali atu o sui o le ofisa i ni valaau e oo mai. O le fautuaga mo le toatele, ia faaeteete ona faatino ni vaega e ono tulai mai ai ni mu, tautuana, gasesega o mea taumafa, ia aua le tuulafoaia. Manatua afai e tulai mai se mu, ia vave alu ese mai le fale ma vili le 111. Asiasi ane le itulau o le fireandemergency.nz mo ni faamatalaga e tusa ai ma nei fuafuaga. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai foi o ngā mukesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lālā e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, susu mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Lei o le tatou telefoni lea o atu 377 15 377 15 tatou telefoni lea o atu mo le tatou flea market i lenei taeao. Mo i latou uma tuuina mai latou oloa faapea foi latou o lea ua tapena mai fia maua ni oloa. Ia manaia lava ni o sau peni ma sau api foi lea e tusitusi ai ia se oloa lea sa fia manaomia le fesoasoani. A lea o atu le tatou laina 377 15 tatou ua valaau talofa. Malosia. Ia, saunoa mai. Ia, malo atu lau lei lau Afioga. Nei o au lea ua vili atu last week. Ia au i e konga ia i ai. Lea na faatali atu ua na vili atu se vaega toalua e le i o atu. A lea foi ua tu mai e tasi le ia toga 44 ia mai e toga e lua e tai 30 tufuaga. Ai se isi tala pe a fai a fio atu tala atu a ao. Faamolemole. Ai a le ta numera. A tau mai le ta telefoni. O le a lau telefoni? Ia, sau le si tatou laina talofa. Talofa lau Afioga Jeria. Malo se fumaria saunoa mai. O o Max Leka ka tulou lava. O o ke e o o au e le faatoa mea ia Jeria. Ae po o ai se tagata tulou lava, po o ai se tagata o ma o manaomia ni tepula toto ona o au lea lau sifi. Ia. Na sau e avatu ia tepula, e avatu fua mea uma, e mafai. Ia, o mea nga tiatia nga hoa ke silafia lau Afioga e i lou address i Mount Russell, Skipper Avenue, Mount Russell. Ia, ta telefoni. O le 021 108 a 54 oi 5664. Maua lelei faafetai Max, manuia le taeao. Ia, manuia foi. A Fili Maketi saunoa mai talofa. Oi, talofa, ia, alu tatou laina lena toe valaau mai. 377 15 3 377 15 3 le tatou telefoni saunoa le tatou laina talofa. Talofa. Talofa Tiatia. Fai tutu fila lolo lolo tala faamolemole. Ia ale o kapi faamolemole lava o o i koga ia nga avatu e e 35 ia ia aga le ie lapoa ae 21 ma le afa aga le ia aga o le ie feololo. Ia faamolemole la le vili atu a faapea e fia talanoa ia vili mai lea o se talanoa. Ia o le telefoni o le 021 084 0482. A te sau tasi ta telefoni. 0 021 084 0482. Malo faafetai tinā, manuia tele le taeao. Lava tia. Ia soifua ia. Lelei, tala pea le tatou laina nai minute o lo o totoe i luga o le tatou polokalame lenei taeao. 377 153. 377 153 le tatou telefoni avanoa atu mo le malu o le tatou atunuu mo i latou e aumai a latou oloa. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess. Tatou i luga o le tatou vala talofa. Alofa. Io. Io. O le isi faatau atu e i le fale lea o le o Fagafao a lau fanau leaga lea ua o i Ausetalia for good. O lea la e i le fale lea, o le fale o le fale o maile pe fa ni maile po o ai se aiga i maile lapopoa o fafo e lua pe fa. O le fale o le fale ua mea ua uma uma le faiga o se avaga la kapoleni ua ave faatau e le siaga fai le kapoleni o le fale ae toe tasi kapoleni ae manaomia ai ni kapoleni e o le fale mama ai o le fale ua mea ua fai sio atoa mo mea o le koukou vaega fai e le tamaitiiti a e le maua fale ia i ia Pani Warehouse po o Mitre 10 po o fea lava o le faiga nofoaga i fai ua uma ona uelo ae mama ia le fale ua mea e manaomia foi lena tasi koulua mai e sii i luga o le trucks a mama ia le fale e le se fale mafa ae o le tau e alu ai e 1200 a manao foi la e sau e pau ia e tuu atu ai e la tagata fai ma tosiki e faatau le fale tau atu laia e tau le tau na fai mai ave ae mafai lava ona ou tuu i lalo pe a faapea e sau se isi manao atu faamolemole. La telefoni tina faamolemole. O le 022 549 5660. 022? Ia, 549. Ia. 5660. Ia, maua lelei atu tina, faafetai, manuia le taeao. Manuia foi taeao. Ia, Fili Maketi se mai talofa. Alofa Tetia. Malo le onosai mai, saunoa mai. E o le mole o le e fia maua ni au fale ie maki faamolemole. Ia. Po ai se isi o fia, po ai se isi o faatau ni ana fale ie vili mai ka ika faamolemole o le fia maua ni aka maki fale ie malolosi. O le a le telefoni? O le o le 021 085 0585. 021? 085 05 485. Malo faafetai. Maua atu, maua atu. Ia, tatou flea market, talofa. Talofa Tiatia. Ia. Malo lava mo le polokalame. O lau o lau paketi ni vaega o le taeao. Mo mea o paketi kilikiki. Ia. E fia faatau atu po o ai se isi e fia faatau sana paketi e i le taeao o le taamilosaga ia. Vili mai au i le 021 086 49 307. Ia, maua lelei atu, faafetai manuia le taeao. Manuia le taeao. Ia, faafetai. Auala mulimuli flea market, talofa. Ia, talofa malo soifua manuia lau Afioga Failautusi, o Sulu lea. Ia, faafetai saunoa mai. Ia, malo lava, ia o le flea market, ia o lo o i ai ia meafaigaluega o tools, o lo o i ai ia electric centers, o mea o grinders foi na o mea e faaaoga ai le kamuka. Ia o lo o i ai meafaigaluega la e o lo o fale o le fia faatau atu. Ia ae le i malaga atu i Samoa taeao. Ia o lo o i ai foi ia le Pro Mix e faaaoga le TJ. Ia o la e maua le masini lena, ia e 150. Ia ma nisi lava mea e tele o lo o maua, ia ae faafesootai mai ma fesili mai. Ia aua e tele le lisi e lau atu, ia ae tau le leai foi ni tagata e amata mai lava 150 toeitiiti lava 30 e manao e pau ai. Ae tele vaega mea tau musika, ia o vaega mea tau tools, ia o lo o maua ia te au, ia e maua le pau, a o le tauga o le tools e tasi, ia e $50 agai i le $100, ia o nisi o vaega taugata agai e maua le pau. Ma o lo o i ai foi ia pau taavale i o i lou fale, o la ua i ai ma rims, ia na lou sa ua faatau avatu loa faapipii pe a tusa ai ma le size o lou sa. Faafesootai mai Sulu o le Talalelei i le 022 0362 856, 022 0362 856. Ia, faamanuia atu le Atua i lau susuga ma Tai. tiute i lenei taeao. Ia lelei. Tatou flea market la lei taeao le mafuta mai le tatou atunuu. O lo o i ai ia le tamai taavale o le Mitsubishi Galant. O le taavale lena o lo o lelei uma pepa o le 2009. O le taavale e aoga tele. O le taavale fou lava. O la e tutu i o. E le o faaaogaina le taavale pei ona taua mai. Ae ona o la e i ai isi taavale a le aiga. Ae o le telefoni e te valaauia ai o le 021 047 4293. E mafai ona fesootai ai mo le tatou taavale lena. A o le taavale la e tutu i o e aoga tele mo tupulaga, ia, aemaise foi tatou. A o le taavale o le tausaga 2009, o le Mitsubishi Galant. E foi na alu atu e tietie ai, ia, ma faataitai. O tatou flea market la le taeao mafuta mai le tatou atunuu. Se malte maluati le ua 2 minute te nei ia le itula 11 usi mai le faafofoga i tatou telefoni gana Peretania. 105.3 Amo. In this update, National says former COVID response minister Chris Hipkins needs to be upfront about why advice about the potential risks of myocarditis for teenagers getting a second COVID jab wasn't made public. The second phase of the COVID inquiry found the advice was never delivered to ministers. But a cabinet paper in Chris Hipkins' name, unearthed by the Herald, includes the advice in question. National Party Minister Simon Watts says if Hipkins had the advice but didn't read or review it, he needs to own up. If I was a parent and I had teenage kids, and I do, and the government was saying and didn't tell me that there was a risk of giving a vaccine, I'd be really upset about that. Residents of Northland's Kaitaia have awoken to a flooded town after up to 500 people were evacuated. Flooding's closed parts of State Highways 1, 10, 12 and 15 and cut off the Coromandel's State Highway 25. Kaitaia resident Robin Shackleton says the flooding was caused by the Awanui River bursting its banks. We were standing here at midnight and there was no wind, there were stars in the sky, and there was just this force of water coming through the road, just slowly building up and building up like we were getting a riverside property. And orange rain warnings are still in place for the Coromandel, Western Bay of Plenty, parts of Tasman and the Westland District ranges. Donald Trump says talks with Iran are progressing well and the US will continue to hold off on strikes to Iranian energy sites for another 10 days. Iran and Israel are continuing to trade strikes, and Israel is also attacking Hezbollah targets in Lebanon. The US claims it's presented a 15-point plan to Iran and negotiations are taking place, something Iran denies. International relations expert Matthew Schmidt says diplomacy will be needed to reopen the Strait of Hormuz, as it would be difficult with military force alone. You have to have troops on the ground digging, in every possible hole or on every wall. And that's a huge risk in terms of casualties and feedback coming to the American public. A wide range of guests and sporting personalities have gathered in Christchurch for the official opening of 1NZ Stadium at Te Kaha today. That's news. In sport, Dame Lydia Ko has carded the lowest round of her 14-season professional golf career. She shot a 12 under par 60 on the opening day of the latest LPGA event in Arizona on the Whirlwind course to hold the clubhouse lead by a stroke. Some of the highlights included 12 birdies, 17 out of 18 greens met in regulation, and 25 putts. The LPGA Tour record is a 13 under par 59 by Annika Sorenstam, set about 40 minutes away at the Moon Valley Club in 2001. The pressure has intensified on Manly League coach Anthony Seibold after a third straight loss to start their NRL season. The Sea Eagles were beaten 33-16 by the Roosters at home. That's sport. I'm Malcolm Jordan. 10 is a number you can count on. That's 10 names to call each other for backup. It's 20 hands fine-tuning the latest tech. It's hundreds of hours training together to be top of your game. Join a team you can count on. Search Navy, Army or Air Force careers. Suga o fega whakau e lo kavale fou maunga Max Ela. Se ga uka amilo e au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili. E ngā le lua lima ka la vai aso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie ia Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le 10 tālā pe ai whailoa i aina e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po le 274 3220 mo le fale inisinia. O tausaili se sa mo lou aiga. Po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Talofa Samoa, o au lenei o Kasu Fitialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Thank. Nisi o tatou faafiafiaga o le taeao lea o 16 minute o tea nei le itula e 11. O le faafofoga mai ai nisi nei o tatou polokalame faagasolo. Aemaise foi le tatou Zumba pei ona i ai le taeao nei, faamalo faafetai le tatou atunuu. Taua lou soifua maloloina. Taua le fai o lau faamalositino. Fai loa lea o lau malu o le taeao. Vaega taua ia o le soifua o le tagata, o le fai o le faamalositino ma fai o lau malu o le taeao. Ia ma fai sau taumafataga, taumafataga foi lea e te iloa e ono fesoasoani i lou soifua. Taumafataga e te iloa e paleni. E i ai le pokale, e i ai le taimi na ou alu ai e fai mai le tatou pokalame foi lea tagata matutua. E i ai la ia nai tamā ma nai tinā, na ou alu atu ai, ese le, e tausami ana le umala ma le tuna ma le kukama. Ae o le breakfast i le taeao, ia, sina fuamoa ma sina toast. Ae e fua foi la latou taumafataga e fai i le aso. Ae e tasi lava le umala pe lua fasi umala, maua lea ma le, a le o le kukama, o le kaloki, ia, fai lea ma le i'a. O le i'a la e tausi ai le soifua. Ia, fai latou taumafataga, ko le manaia sole. Uiga lau tala foi le po te fafagu mai ia tatou i lava i taimi. A, se a, se a na maua se mea taua se meat. Ia, a maua foi se, maua se, se taumafataga foi se mea ai foi lea maua atu se meat ia, po o se fasi puaa, po o se fasi povi. Ia faatoa maua atu ai ni faiga sala foi ia le nuu pe a faapea te ua i ni sala le nuu. Ia ae a maua le i'a le toeaina ma le lomatua, e alu le faagotaga pe o ai o, ia pe o ni eliga pipi, pe alu i se faiga faisua. Ia pei o le sami lava na tausi ai le soifua nei a tatou tama ma tina. Ah, i la vaitaimi. Ia, kua age le igaga, ke le iloa po o toe i ai se nuu. O matou sa ta ai le igaga. O matou la i Savaii, o, ma, o pau nuu ou te iloa iā matou i Savaii na ta ai le igaga, o matou ma Puleia. Ou te le iloa po o ai nisi nuu i Savaii sa ta ai le i'a lea o le igaga. O Upolu ou te iloa Falefa le isi nuu tailo. Ia, na ona ou tau, te le iloa a faapea le faafogafoga mai le tatou atunuu foi lea. A o matou lea i Savaii, mea na ou luaga le taga o le igaga. A e, e te paepae ai pe a, a faapea la e aso atoa foi la lea e te nofonofo ai le vai, a. Ia ma tatao au ie, ia po o au tigitaga foi lea. Manatua la, e te le alu atu loa ave i lalo ou ie, oi leai. Ke alu atu lau mai mo kamaʻi, kamaʻi maa foi e tuu lea i luga o le ie. Ia po le tigitaga. Ia na e malu loa lea i lalo, e te alu tatao au taga na e sau loa e, ia, fekau ia le uma na fai o lenei ma le na le pokalame tele, a, ua la le tumu ia. Mo i latou foi e le iloa le taga o le i'a. A. Ia, na e sau loa le e nofonofo faatalitali pe afa itula, pe 40 minute, se i o age ia, se i age le i'a e momo i luga o kamaʻi maa. Te iloa gofie la, e te alu la asi. A e tago atu la e asi ua uli mai foi lea ia luga maa, ia na e na o loa laia lea laga. A, tusa la, na o le toalua tagata pe toatolu tagata e o e laga le ie e tasi. Tofu la le tagata ma le pito o le ie, a o le isi tagata e la toe auau maa foi ia. A, e auau lava la ma faaputuputu maa i luga o se mea foi lele ina ia mafai ona toe aumai maa na e toe tatao ai. A e leaga le i'a e ese le manaia. A oo na, a oo na tetele le i'a lea o le igaga, oka e fiu, matuai e fiu e fai le umuigaga. A o le manaia la ua uma loa ona avatu lea mo le suasami foi lea, e soka lelei ai le tino o le tama, ia ona avatu loa laia lea, aumai loa lea mo le lauulu, a, aumai loa lea o le lauulu afifi ai mo fai lea mo le afifigaga. Ia, ona tao loa laia le umu. A faapea e alu atu lava le tagaigaga e avatu lava sosoo atu lava, ia o le tele foi lena o lau faiumu. O le vaitaimi la lena, sa le faatauina le i'a. E te alu ave po o fea se mea o i ai so tou aiga na e alu laia lea e ave ai. E te alu e foai le i'a. Ou te iloa o lea e faafogafoga mai nisi o i latou o lea o lea latou te silafia le i'a o le iga, leaga le i'a e manaia. Afalai, faafaiai, oka se manaia. E oo foi la pe a oo ina tao lava faalele le ia le i'a, a, na vela mai lava e tago loa laia lea e ai, pe tausami sau fasi, sau afifigaga, oka se manaia o le i'a. Ou te le iloa po o fea o, po o toe ta se i'a i lenei taimi. Leaga e fuafua i, ou te iloa, o nuu foi ia e i ai mo, mo, a, mo vaitafe. I vaitafe. Pe la si a matou nuu Puleia, Puleia a oo na tale i gaga i gā, oka, oka se tumu. Tumu ia. Ia manatua la e o atu uma ia a matou pitonuu o Palauli le Falefa. Ia o Sili, o Papa, ia e o koe ma, ma Sakupa Ikea, sa valivali a koe ma Gautavai, ia mo ma malaka kinkaga o le gā vaitaimi. Ka ke sau ala ma mai la ka ulu maalili foi lea ua laga le mea faamole ma gava le mea ali. E le faapea i ke kāga e nga nga alu e ai McDonald oi le ai, ke le ai McDonald ai. E ke kā makuaʻi e male ai lou faavai. E uma aʻega makuaʻi e paʻepaʻe ai lou luli. E, a, e leaga le mea ululi ai falaka. Ia oi se le ululi. Nga o le faavai, nga o le kāʻeleʻele, kāʻeleʻele uma e o ka vai o ka kingi vai o makuā ululi. E o auga nga o le, o le kagaigaga. O auga nga o le kagaigaga ali. E uma e makuaʻi e ululi ai lou faavai. E uma ae pe na valivali ou, ou lau maka foi e. E uma ae, a. Ua makuaʻi e aulelei ai lou ululi i le mea. A le uiga lau tala, o tasi nā, o tasi nā iʻa sa, sa tele ina maua ai le taumafataga i nai vaitaimi. Ia avatu lava, o isi taimi avatu faasua le popo, oka se manaia o le faiaigaga, faafaiai pe falai. Ia ua e vaai leai ma se tupe, leai ma se tupe alu ai. Ae maua mai le tupe, ua manatua e te, e te alu foai lou aiga, ia na maua mai lea o sina au seleni, pe mai ia avatu le $10 lea, ua sa pe 40 figaga le gave le aiga, ia mai ia avatu le $10 lea faatau se suka luka ma malukiga, ia ona ka sau lea ma laka $10, fiafia le toeaina ma lou matua a. Ia koe fai le figaga, ia sau le ave ia gaga ia se ia, si o ka uso le i le i fea, ia o ka alu, a, o ka alu atu lea ma le ga figaga. Ia o ka sau fai mai, ia, alu ma ave falapula ia e fai se mea ia lou tama ma ia, aumai falapula. Ua vaai le mea na foai, foai atu, foai mai, foai le mea ai le mea ai. A, i le va fealoai ma le fetausiai ma le faafetai la lea. Leai se faapea, ia avatu. A fai mai, e, a o se tupe foi. Leai ma se tupe i lena vaitaimi. Tusa e avatu. Avatu le figaga, a, a fai mai lea, ia ta mai le aufaiga lea e ave e fai se mea ai si vaega lea. Tusa o lea ua faafetauai alofa i fua o faatoaga ma mea e maua mai le sami. A tatou tilotilo, e le, e le i faapea na aumai se tupe. A, e le, a maua se $5 mai, ia, aumai ma se $5 na le ave faatau se latou kalasini po o le faatau se latou suka, faatau se eleni a si toeaina ma se, ua vaai i ai. Ae a leai lava se mea, ia ke savalivali mai lava. E avatu lava i le, i le faafetai. E toe momoli mai foi le faafetai. A o le vaitaimi la nei, oi, gagalu atu lava ae sau e leai se mea mai, oka. Se foi se mafaufau o le la aiga la foi na avatu mea ae se i ave ai foi sina si. A le a le mea na ave a koe mumu. Le faafofoga mai nei tatou tamā ma nei tatou tinā, a, momoli, momoli fetausiai la vaitaimi. Ioe, ia e kū lava le isi fafine nofo tane valaau mai le faiava a le isi motu faamalo. E, faiava! Ia e kou popoga se lua kau ai me se i fai le matou meaai. Ia na tago lea o le gata malo togi atu popo. I le va e se kou tauaga. Vaai le taimi e tasi. Alu atu le popo. E ma se kou tauaga. Alu atu ma le tauaga. A. E kou masima. Le ua sui le leo. E kou masima se i faamasima le le matou peepee. Alu atu ma le masima. Usa e kasi le taimi. Ae toeitiiti uma atu ai mea le aiga lea. Leai ma se komumu. Nei se gā mea o le komumu. E le faapea mai, oh, a o le aiga foi se i toatele. Faatoa maua nei ia le tama na i le taimi nei, ina ua tatou faalogo atu mai. Oka, le a mea lea o mai e sii atu ai ma le matou pusa aisa ma matou moega ia. Ua e vaai i le eseesega o le olaga ma le soifuaga lea ua tatou i ai a. So o le vaitaimi nei, tusa ua tatou tagofi foai, a ua i ai ma le agaga foi lea ia, ia aumai se taui. Ia, ia tatou o ia ave. A lea ua fai mai, na aumai la se mea. Ia, o, ia ona o le tatou tilotilo nei vaitaimi ma, ae a tatou vaavaai la vaitaimi, oka oka e se manaia. Ia, ua, ua, ua mafua la tatala foi lea ona o le, o le, o le i'a lea o le igaga. O le i'a lea o le igaga, oka e manaia o le i'a. Ia e nofonofo lava le lou matua ia tatao ana ia i'a, a tu, a ana ia taga i le vai, a tuu mai le aoga, fai mai lea, ia ave i sau fanau a omai na, na vaai lea o le tatou ogaumu e lulua e, ia ma o atu i le vai e o atu e fesoasoani i le tataoga o le lagaga o taga, a. Ia, ka alu loa la, ia o tai o ka eleele ai i o ma, taimi na o la e ta te laitiiti. Ia o le isi lou matua e la mai ai o le vai. Mess to my tutu. I know you have another one now. Don't mess to my tutu. I ngā anga whea ko maalili, a la fu o wha maalili me malisi ko inga ia. Mess to my tutu. Ia ea. I know you have I ngā maalili ia ala e mōre. Don't mess to my tutu. Well, I'm gonna break you. Au te le maalili o lai mōre i nganga. You're gonna be fresh. Te wele wati le walua 16 minuta le ute nei ia le itula 11. Don't mess to my tutu. Tapena mai le tatou a le tatou leolilo. Fai kākou ka ke o kako leolilo le nei, le ua 150. Le la 150 kako leolilo. Vai vai le lelei ki lou alofa ia oukou me le ua i le la 150 tatou leolilo. Tatou leolilo la faamalo faafetai atu le i le auaunaga ma le tautua a le tatou Manhattan, a le Tui Samoa Manhattan, le afioga ia Samoa ma le faletua ia Liz. Ia ma le tautua ma le auaunaga a le tatou faleaiga i Monrasco o lo o lagolago malosi faapea foi ia le tatou faleaiga i Avondale o lo o lagolagoina le tatou leolilo. Lea la la 150. So se faamoemoe lava la, faamoemoe tetele i lou aiga, aemaise mafutaga ma ekalesia. Aua ne i gali atu ai le tautua lea le Manhattan. E te tau le suese se fale, la i ai lava le tatou fale e faatinoina ai mea uma. O lo o i ai foi ma le tatou faleaiga ma le augasese, tapenaina le taumafataga. O lona uiga, pau lava le mea oe, o lou alo atu i o, saofai, pay lau money, ia, tapena le tatou Manhattan mea uma. Vaevae la le manaia. A o le tatou leolilo, 150. Le o le a tatou o le 150 a Samuta. Samuta le 150. Le foi ua tou fesili mai pe na uka i gaga. Ae fai atu na uka i gaga ae. O uka i gaga au ke le i lama. Tapena mai tatou leolilo. Ia lea foi fe mo mai molia le alaku leolilo. Oka. Tafia tusia se pese e tau atu ai lou aiga. O so o se gagana ia tunu uma o lenei vasa. Le faaauau lataga ua soo ai le lalolagi uma. Ia faamalolosi ua lata mai le sitiaga. Fetala Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le lagi. Ina ia fusia tatou i le loto tasi o lona finagalo lea mo so se tasi. O lea le polo aiga ia tautuana awe o le alofa. Alofa i outuoi, fafaga atu i e ua matitiva. Ia faaauau ia la o Iesu le faaauau la. O lena maliutiga mo sota saulotoga. Fetala Iesu i autou tumau i le fealofani. Ina ia faapei o lo tatou Tama o i le la. Ia, le ua faatonu nei ia le itula 11 le tatou leolilo o le a toe avatu, le a avatu, toe avatu le tatou leolilo lenei taeao. Malo lava le onosai, ia, o a mai tatou, okay kākou lenei taeao, o le leo o le alu atu, le leo o le alu atu, le alu atu le tatou leo. Alu atu. Alu atu. Tatou telefoni, 377 153, 377 153. O le mea e tau faaataata atu i le tatou atunuu i le tatou leolilo, ia, ia, ia iloa le meafaigaluega la e faaaoga. Le a le igoa o le meafaigaluega la e faaaoga? La e mafua ai ona maua atu le leo. A sao la le meafaigaluega, sao le leo. A, a sao la le meafaigaluega la e faaaoga, lona uiga, ma le gaioiga o le meafaigaluega la e faaaoga, maua e oe. Leaga o le toatele o tatou la e tau mai le gaioiga ma le mea la e fai, e le o taua mai, e le o iloa po o le a le igoa o le... E i ai nisi o tatou fai mai, ae le o le ili, le a le ituaiga ili? Ili lima, ili alu le uila, e ili alu le pao. E, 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 a ou fai atu nei la, ia sao. Ia e tele ituaiga ili. A, e mafai foi ona tatago fai atu, ae le o le laupapa na e fetoai faatasi oloolo i le isi laupapa. Ia. Ae le o le gaifi, se i tulou le faafofoga a le atunuu, ae le o le gaifi na e olo i luga o le, o le faili. A, o, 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 o mea pena. Ia sao le meafaigaluega. Sao le meafaigaluega. Leolilo, lagolago malosi mai ai tatou Tuisamau. Manhattan, mai aemaise foi le tatou Tuisamau, tatou bakery i ina i Avondale. Tatou telefoni 377 153 377 193 150 tala. Tatou ai luga laina, talofa. Alo Soifua. Soifua manuia, o a mai? Manuia faafetai. Se kili suafa. O Jay. Jay? Ia. Manaia Jay. Jay, la le igoa le ta leo. Ai le o le mea foi le mini chapa le olo i le vili le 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 ngeng senga. Lea? Le mini chapa le vili le ngeng senga. Tali mai, tali mai so kanga siaki pe sa. O le igoa o le o le mea faigaluega lea? Mini chopper. Mini chopper. E. O le ngā kongua. Faafetai. Kali mai luga le kalaiga. Maua. Maua. 150 tālā. O le igoa lena o le mea. O le chopper. Mini chopper, full chopper, o le igoa lena o le masini o le chopper. O le mea foi lele le olo ai mo mo meaai. O le masini. O le igoa lena lea na tau tulituli atu po o le a le igoa o le masini le faaaoga e tatou ia e fai ai ia meaai. Ia lena, ua maua la le tatou leolilo. Onosaia. O le igoa lea na taumafai e tulituli atu po o le a le igoa o le tatou masini. Leaga fai mai isi o tatou o le blender. Ia, a o le igoa sao lava lea o le masini o le chopper. O le masini lea le faaaoga e tatou foi e e mafai ona tau ai tonu i le kaloki isi taimi, e mafai ona tau ai tonu le agiagi i le isi taimi. O le igoa o le masini lea na tau tulituli atu. Ia la ua maua le igoa o le tatou masini. Ia ua maua le tatou leoleo $150. Faamalo e momoli atu le faafetai tele lava. Faafetai atu i le auaunaga ma le tautua a le tatou Tuisamau Manhattan i ina i Mount Rusko. Le afioga ia Samoa ma le faletua ia Lisa, aemaise foi le aufaigaluega lagolago malosi i le tatou polokalame leolilo i ia vaiaso taitasi. Ia, aemaise foi le tatou aufaigaluega o lo o feagai tiute ma galuega, aua ne i popole, a faapea o lena e tau saili se nofoaga e fai ai faamoemoe tetele o lou aiga, e te maua i le tautua ma le auaunaga a le tatou Manhattan. E te maua i le afioga ia Samoa ma le faletua ia Lisa, e mafai foi ona latou keitaina le tele o faamoemoe ma tele o faalavelave. Ia, faapea foi ia ma le tele o auaunaga pei ona i ai le tatou faleaiga i ina i Avondale, le tatou bakery na i ai, o lo o tele a tatou taumafataga eseese. O lona uiga, e mafai ona tautua ma auauna atu ia le afioga ia Samoa ma le faletua ia Lisa mo oe, a o le telefoni lea e te maua i ai le tautua ma le auaunaga a le afioga ia Lis, le faletua ia Lis ma le afioga ia Samoa e te valaau i ai, ia, mo le latou tautua ma le latou auaunaga. O le telefoni o le 021 091 0788, 021 091 0788. Vave fai se booking mo oe ma le aiga, mai se tatou faamoemoega tele pei ona i ai. Ia, o le tatou leolilo ua maua. $150. Se i tatou toe vaavaai ma le vaiaso fou. Ia, ma le masina fou, o le a le tulaga o le a toe faaauau ai le tatou leolilo. Ae faamalo faafetai mo le tatou atunuu. Ua taliu mai le taimi o le uati, le o toe 24 minute, talo i le itula 12. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters. contractors will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. today. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out, and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. O manaʻomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai e lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ia lelei leo toe 21 minute le taeao leo le itula e 12, tala itula 12. Ia, ona avatu foi leo le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa pei ona i ai ia lenei foi aoauli, ia po o lenei foi aso Faraile. Tatou leo lilo mo le uso lena manumalo o le tatou leo lilo faamolemole pe mafai ona toe valaau mai le tatou telefoni o le 377 1573 377 1573. Sao lelei lau mate le tatou leo lilo lenei vaiaso. Faamalo atu le tatou atunuu, malo lava lona sai ia te i latou o le feagai tiute ma galuega o lenei aso. Malo le faamalolosi avetaavale i luga o le tele, faafetai le mafuta mai, see mai le polokalame lelei mo oe. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. E toa-300 le pasese o le Air China na matou tuua Brisbane i le aso 27 Ianuari 2023 i le 1 i le aoauli faamoemoe e taunuu i Aukilani i le 7 i le afiafi. Uma le 2 itula o le matou faigamalaga i luga o le vailimanimo, ua amata ona tuutuu i lalo ia le vaa ua latalata i Aukilani. Ua matou vaai atu, e pei e alu solomuli le vaalele. Na umi lava ona faataamilomilo ia le vaalele i luga o le ea. Ua tea mamao le taimi sa tatau ona taunuu ai i Aukilani. Ae valaau mai loa le kapiteni, ua le mafai ona matou tu laueleele ona ua lolovaia atoa ia Aukilani ona o le faaletonu o le tau, ua leaga le tau. O lea matou te taamilomilo o faatalitali pe mafai ona tu laueleele le vaa pe leai. Ia o le taimi lea, ia ua sui ai lagona, vaai atu ua i ai le popolega i le toatele o tagata, ia ua aafia atu ai mo foi ma au nei. Ona upu nou lea, ma fai lau tatalo. O upu mulimuli la o lau tatalo, na ou faapea, le Atua e, o ai ea au? Ua na o se auauna ea? Talofa e i si ou toalua ma si au fanau. Ae ou faalogo atu faapea le faamatalaga a le toeaina palagi sa ma nonofo faatasi i luga o le matou faigamalaga. This time you need a friend in high places. Na te i lava ua ou pese loa, I am a friend of God. O a'u o le uo a le Atua. Iakopo e 2 fuaiupu e 23. Fai mai na faatuatua Aperahamo i le Atua, ona taua ai loa o ia o le uo a le Atua. Ia uiga o le taliga o lau tatalo. Na ou pese ai lava lea. O a'u o le uo a le Atua i le taimi atoa na matou i ai luga o le vanimonimo, na ou pese, I am a friend of God. Na liliu le matou vaa agai i Christchurch, na matou tu laueleele manuia. O lea lava la ou te pesepese o a'u o le uo a le Atua, ia pese loa o oe o le uo a le Atua, ma manatua e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Silisili. Olioli i le Alii o le pese ua faamaea atu ai le tatou polokalame lelei mo oe. Tasi lena o tatou luitau faaleagaga mo tatou i lenei taeao ua taualuga atu ai ia le tautua foi ma le auaunaga a le susuga i le faafeagaiga ia Solia Lologo Iosua mo tatou i lenei vaiaso. Upu a le Atua e lelei lava mo tatou i taimi uma lava. E lelei lava le Afioga a le Alii. O le faamalosiau lava lea mo tatou i le aso ma le aso. Te iloa foi le tatou savaliga i aso taitasi. Ia, i lea itula, i lea itula, e i ai lava taimi e tofotofoina ai tatou. E i ai foi taimi e oo mai ai tiga ma mea tutupu o le olaga. Ae faafetai o lo o i ai le Afioga Paia a le Atua o lo o faalaei ma fesoasoani ma faamalosiau ia te oe ma au. Ia ma tatou uma lava pei ona i ai polokalame e tuuina atu i luga o le tautua a le Radio Samoa. Toe faamalo atu i nisi o tatou paaga uma lava o lea e mafuta mai i Samoa i le auaunaga ma le tautua o le tatou leitio le 106.1. Faamalo atu, faafetai le mafuta mai. E ai nisi o i latou o lo o valaau mai, o le ta o le tasi i le uluele aso, o lea o le a mafai ona tuuina mai le iuga o le faamasinoga foi lea. Lea na tolopo mai le vaiaso. O lona uiga, o lo o tulimatai e le atunuu le tulaga o le a i ai le iuga o le faamasinoga i le aso. Ia, onosai tatou. O le tuualalo ai a le polokalame a le Fiafia Mai, ia, o le tatalo, o le tatalo. Ia, pei lava ona tatou tilotilo foi ma tatou vaavaai, aua o le, e oo mai lava i le taimi lenei, o le a ou vaavaai ma ou tilotilo i luga o upega tafailagi, o lenei lava e i luga lava upega tafailagi ia le tele o lagona ma manatu o le atunuu e uiga i le mataupu foi lea a Falealili. A o lea foi la u, e malie leaga e tatou vaavaai ai e pei e malie foi lea ia te oe pe a e faitau i ai. Ia, ma le, ma, ma, ma le agai o mafaufau. O i ou te iloa ai, e ese le, e ese le tele o le, o le poto ma le tomai o lo o aumaia e le Atua i o tatou tagata. E i ai tagata o lo latou valaauina, faataitaiga lau tala, e i ai tagata o le latou lea valaauina o le Ofisa Faamasinoga. E i ai tagata o le latou lea valaauina o le faifaatoaga. E i ai latou e valaauina o le faiaoga. E i ai latou e valaau le Atua o le latou auaunaga o le talai o le finagalo o le Alii. E tofu lava le tagata ma lana matata. A, a e fua nei la i, a, a tago nei la le faifaatoaga e vailiili se mea la e na te silafia, pei ia o le tagata la na faamasino. A tago foi la le faifaatoaga e vailiili le upu a le alii e lauga ai, pei ia o le tagata na iu ma le aoga Tusi Paia. A tago foi le faifaatoaga e vailiili i ona tiute e, e pei o ia o le faiaoga, e pei o le tagata ua iu mai ma le kolisi faafaiaoga. A, o e tau maua mai le uiga lau tala. E tofu le tagata ma lona silafia, e aumai foi e le Atua ia le poto, leaga le tatalo a le, a le tagata i le Alii, e aumai le poto e faalautele ai lona mafaufau. Ae a oo la ina faalautele e le Atua le mafaufau o le tagata, e alu alu lava, uma le poto aoaoina o le isi tagata, a la e galue atu lava le Alii ma faalautele atu le mea la e iloa e le isi tagata ua aumai e le Atua e faalautele agai i ai lona faleie, ina ia malamalama atili ai. O e tau maua mai se uiga o se tala. Ia, ae o le iuga o le aso, o le talitali ia le tatou atunuu, o le ta o le itula e 1 i le ulu i le aso, ia, o le a mafai ona aumai le iuga o le faamasinoga lea mo tatou. Ia, ua leva ona i luga o upega tafailagi faaiuga a isi. Ua leva foi ona i ai tusitusiga a latou, ia, mai a mea o i ai latou e sao mai, o i ai latou e faaletonu. Ia, e i ai latou e i ai a latou faaiuga, ua leva, ua leva ona taoto le faaiuga a nisi o i latou. A o le tatalo ia ma le tautaulemau a le tatou polokalame tatalo. Tatalo, tatou taufai tatalo i le Alii, ina ia maua pea toa, toa pea le tai. O fea e mafua mai upu a le atunuu? E mafua mai ai i totonu o mea e tutupu i totonu o le tatou atunuu. Toa pea le tai. Ia faifai malu ou faiva, tatou tatalo i lenei vaitaimi. Ia, o lea ua tatou vaavaai ai leaga o lea e taunuu le Afioga Paia a le Atua. Ua oo mai le taimi e vatau ai Malo, tatou vaavaai e tutupu taua ma misa, e oo i totonu o aiga o le lotoifale. Ia, e vevesi lava. Aisea? Leaga o le mea ua leva ona valoia mai. A o le a le mea e tatau ona fai e tatou? O le tatou mataala ina ia tau taofiofi, aua ne i i ai ni misa ma ni taua i totonu o tatou aiga. E ala ona tutupu, ua leai se tatou manatunatu i le Alii, leai se tatou faamoemoe i le Atua, ua fai lava le mea e manatu ifo ai le tagata latou, a ua le taula lo tatou vaa i le Alii. O le taua lena o le tatou tatalo, fesoasoani mai le Alii o tatou manatu ma o tatou lagona vaivai. Toso le tatou faleie faalautele, ina ia mafai ona maua se toafilemu i o tatou tagata. 9 minute talu le itula 12. Alofa atu mo le tatou atunuu lenei aoauli. Faafetai le mafuta mai. Matagofie le sulu mai le la, toe au lelei mai ma le Aso Faraile, faimagaia. Ia lo toe 3 minute o le taeao leo le itula e 12. Fesootai atu le auaunaga ma le tautua le tatou Omega Gas, ua le mafai ona fesootai mai pe maua foi se avanoa o tatou, ia ma le tautua le Susuga Togisia mo le faaiuga o le vaiaso. Ae ua le galo ia te oe o lo o tumau pea le tautua a le Susuga Togisia mo le mamalu o le tatou atunuu. Valaau ane i le 021 476 541, 021 476 541, po o le 200 Cavendish Drive na i Manukau. O se nofoaga o lo o manaia, aua o lo o tele a tatou taavale o lo o i ai i totonu, tele ma anoanoai tatou taavale la i totonu o le tatou lotoa e mafai ona fai lau filifiliga. O la foi o lo o i ai nisi o le mamalu o le tatou atunuu o lo o galulue ia ma fesoasoani i ai i le suiga tugisia. A o le i ai foi nisi o i latou o lo o i ai a latou la e apalai a latou taavale i le taimi lenei, o le maua se tatou avanoa mo le suiga tugisia. Ia, o faatalofa atu i le suiga tala tapai, le mafuta mai i lenei foi vaega o le aso, alofa atu manuia foi lenei aoauli. Faatalofa atu ia Afia Taupou, Malaefono, malo le soifua manuia. E se tataga mua, faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai, faapena foi ia Asofa, Manumalo, faatalofa atu. Sila Uale Sola, faatalofa atu. Faafetai le mafuta mai, faapaia, faapaia Tuia, malo soifua. Faatalofa atu le tatou polokalame, faamalo foi ia Sila Uale Sola. Faafetai le mafuta mai. Ia, ma nisi o i latou o lo o mafuta mai i luga o le tatou tautua, malo lava le evaeva, malo foi le onosai, tiute ma galuega pei ona feagai ma outou i lenei foi aso. Toe 2 minute ona ta lea o le itula 12. Radio Samoa. 105.3 Amo. Tusi mai lau faafofoga o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo le Radio Samoa 105.3 Amo. Taualuga o le galuega o lenei foi vaiaso, faatalofa i lo tatou atunuu, tala taulogologo mai Samoa. E le pule esea le gagana Samoa po o lona uiga, e le pulea mai fafo le tatou gagana o le tatou faasinomaga. O le mau lea a Samoa i taumafaiga o lo o feagai nei ma le Komisi o le Gagana Samoa, e saili auala uma e faaolaola ma faatumau ai pea le tatou gagana. O le vaiaso na tea nei na faataua ai le gagana Samoa ma aganuu i le polokalame a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Ae o le masina atoa lenei o Mati, o lo o faataua ai lea lava autū i Tutuila ma Manua. O le Komisi o le Gagana Samoa i Amerika Samoa ua galulue faatasi ma le Komisi o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu, faapea ai ma le Fagasā i Niu Sila, o se tasi o itutino taua o lo o galulue e faaolaola pea le tatou gagana. O le tatalaina ai la o le fonotaga o le Gagana Samoa i Tutuila ma Manua, ua molimauina ai le saunoaga aami mai le Komesina o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu, le tele o se galuega e tatau ona faatino e togafitiai nisi o faafitauli ua aafia ai le tatou gagana. O le Komesina le Susuga ia Vaiaoa Lailima Eteuati, o lo o faauluulu i ai le Komisi o le Gagana Samoa i lo tatou atunuu. O le gagana Samoa e mamana ma mamala, e mamalu, e poi, e faaaloalo, e tausi le va tapuia, le va feagai, ua nei, ua tafea i le auau. Ua se tai silasila ma se tai faafofoga le mamalu o le atunuu. O le gagana upu masoa ma le matatupa e masani ai lava aiga i Samoa. Pe a vevesi ma tau ai misa. Ae a uma, ona toe teuteu lea ma faafesagai. Talu ai le tuua o aiga i nuu i tua, ae gasolo i Apia po o Fagatogo ma Tafuna ma atunuu mamao, ua le o toe i ai se paepae e faafesagai ai ma fofo i le alamea ia misaaga ma le gagana sa faaaogaina. Ua misi atoa. Ua fai lava le faitalia o le tagata ia. Ae o le gagana o lou faasinomaga, e iloa oe i lau gagana. Tama manu e faga i fuga o laau, o le tama a le tagata e fafaga i upu. E galo i tagata, e i ai tua o upu e toe afeaina ai. O le gagana e aafia ai faia ma sootaga ma le va. O le tuagane ma le tuafafine, o matua ma fanau, o matai, le auaiga, le autautua, o le tagata ma ona tuaa. E galo i e o lo o faia le gagana matuia, le taua o tuatagata. O tuatagata e mamala. Se vaega o le saunoaga aami i le fonotaga o le Gagana Samoa i Tutuila ma Manua, le Komesina o le Komisi o le Gagana Samoa i Samoa nei, le Susuga ia Vaiaoa Lailima Eteuati, e auala mai lea i se faasalalauga tuusao mai lea fonotaga. Ua faailoa e le Malo e ala mai i le Matagaluega o Tupe, e le tatau ona faapopoleina lo tatou atunuu, ona o lo o lava le faasoa i oloa tau suauu o lo o faaulufale mai i Samoa. O le vaiaso nei i le aso Lua, na taunuu ai le isi vaa suauu. Ae o lo o faatali isi vaa suauu e lua e taunuu mai i le amataga o le masina o Me ma Iuni. Ua talosagaina ai le atunuu ina ia uunaia le faaaoga lelei ma faaaoga tatau o oloa tau suauu i galuega faaauau e pei ona masani ai, ae mo pamu penisini ua fautuaina e faaauau pea a latou galuega, ae ia faamalosia le pulea lelei o le faatauina atu o lea oloa i le mamalu o le atunuu. O le aufaitaavale ma pisinisi uma ua ave foi i ai le tuualalo ma le fautuaga e faaaoga ma le tatau suauu, aua e le o faaitiitia lea oloa i lo tatou atunuu. I se pepa o faamatalaga faalauaitele mai le Matagaluega o Tupe, ua faailoa ai le matauina o nisi ua soona faatau lea oloa mai pamu penisini, ona o le nofo popole ina ne i faaitiitia le tulaga maua pea o suauu, peitai, o se gaoioiga o le a aafia ai ma le faasoa atu o nei oloa i auaunaga moomia faapea i tagata lautele. O ia faatauga e solitulafono, ma e ono tutupu ai nisi mala ma aafia ai le saogalemu lautele, ma ua ave ai le faamanatu i pamu penisini o lo o i ai lo latou tiute faaletulafono e mautinoa ai tulaga saogalemu uma mo le faatauina atu o lea oloa. O le fautuaga i le aufaipamu penisini, e faatagaina le faaaoga o fagupau 5 lita e utu ai le penisini pe a saogalemu ma talafeagai mo le faaaogaina e konekarate ma vaa fagota. O le tasi o fautuaga i le aufaipamu, e tatau ona latou teena so o se faatau e lē talafeagai ma lē saogalemu le fagu pe i ai foi ni masalosaloga i le teuina po o le faaaogaina o le suauu. O lo o faaauau pea ona mataitu e le Malo le tulaga o le feeseeseaiga i Sasae tutotonu i le taua o lo o tulai mai ai, ia ma o le a tuuina atu ai i le atunuu faamatalaga lata mai i ni aafiaga i le maua pea po o le sapalai o oloa suauu, faapea le tau e faatau atu ai, e pei ona faailoa i amataga o masina taitasi. O lea o le a maea lenei masina o Mati, ma ua tulimatai nei e le atunuu tau fou o penisini ma suauu mo Samoa i le masina fou o Aperila, pe o le a i ai se siitaga fou, pe tumau pea lona tau, ia pe o le a i ai se pau. O lea ua faamautu le filifilia o Taitaifono ma sui o Komiti Faatonu o nisi o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo e ala i se faaiuga a le Kapeneta i le vaiaso nei. Ma ua aofia ai ni tamalii se toalua, o le isi sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe a le Malo, a o le tasi sa faauluulu i ai le Faalapotopotoga o Vaa Samoa mo ni tausaga. O le tofa ia Lavea Tupai Matuna Lavea, ua avea ma Taitaifono o le Komiti Faatonu o le Faletupe o Atinae, ma sa avea ma Ofisa Sili ma faauluulu i ai le Matagaluega o Tupe a le Malo i tausaga ua mavae. O le susuga ia Papali'i Willie Nansen sa avea ma pule o le Faalapotopotoga o Vaa Samoa i ni tausaga ua tuanai, ma ua faamaonia le avea o ia o se tasi o sui o le Komiti Faatonu o le Pulega o Uafu ma Taulaga faapea le Kamupani Vaa o le Pacific Forum Line. O isi ua filifilia i tofiga Taitaifono, o le susuga ia Papali'i Siaosi Hansel mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga o Petipetiga po o le Samoa Gambling Authority, faapea le afioga ia Tagaloa Eddie Wilson, o le Taitaifono lea o le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Tagata, le NPF. O sui o Komiti Faatonu ua filifilia ma faamaonia o Teresa Tagiilima ma Tiatia Tauloa Fiaga mo le Komiti Faatonu o le Faletupe o Atinae, o Amituanai Fagaivalu Kenrick Samu mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga o Petipetiga, Papali'i Stephen Leota mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise, Maulolo Fata Wellington Malifa mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei, Leilua Tutogi Mailei mo le Faalapotopotoga o Fale, Lealali Mulitalo mo le Komiti Faatonu o le Faalapotopotoga Faavae o Fatugao, le Samoa National Kidney Foundation, o Sa'u Gafa Salesa Fetu, faapea Tupuola Savave Sapolu mo le Komiti Faatonu o le Nofoaga o Suesuega Faasaienisi, Faaolatane Iona Pao ma Tagaloa Tupou Afa mo le Komiti Faatonu o le Kamupani Vaa Samoa, ma Robert Michael Rankin mo le Komiti Faatonu o le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo. Ua faailoa e le Palemia i le maea ai o le fono a le Kapeneta i lenei vaiaso le faamaonia o i latou ua faailoa atu suafa ma ia faailoa ai e 35 isi tofiga faatonu o le a faailoa mai i le isi 2 vaiaso o lumanai nei. Ua faailoa e le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi i se lipoti ua faasalalau e le Leitio a Niu Sila e leai sana faamatalaga e faia i mataupu faalotoifale i le Pulega o le Taaloga Lakapi i isi atunuu e pei o Samoa. Peitai ua faaalia i lea lipoti afai ae faatuina se isi iuni lakapi a lo tatou atunuu e ese mai i le pulega o i ai nei o le taaloga, e ono faia ai se faaiuga a le Pulega o le Taaloga i le Lalolagi e faamalolo le tumau pe suspend le toe avea ma sui auai o Samoa o le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi. Ua faailoa e le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia ina ua fesiligia i le fono ma Tusitala i le Aso Lulu, ua maua atu le tali o lana tusi na ave i le Pulega o le Lakapi Samoa ma ua faailoa atu ai e lē aveesea sui o le Komiti Faafoe. O le tali lea ina ua tuanai ai le faamavaega a le sa avea ma Taitaifono ina ua maea lona taimi i le tofiga le Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Toe tuliloa atu lava le mataupu lea le Iuni Lakapi faamolemole lau Afioga, ona o lea ou te manatua lea na saunoa lau Afioga, na ave lau tusi i le Pulega e tatau ona faamavae uma le Pulega atoa. Po ua tali mai la le Pulega i lau tusi faamolemole lau Afioga? Ia, ua tali mai. Ua tali mai o le, o le auga o lau tusi na ave, o e o lo o aafia i le polokiki. O le faamamafa lena na ou avea. E le afaina ai latou o la e le o aafia. Ae i lou talitonuga, o i lea na mafua ai na faapea faaiuga a le Iuni Lakapi. Politics affiliations, politicizing. O i na ou talitonu ai au ia e tatau ona faamama, lea la ua amata na faamama, ae le i mama uma. Ah, na o isi a ua le faamavae isi. O lea la na tali mai e le o ese le isi aualii, i lea la toe tapena lau tali e ave i ai. Ua uma foi ona oo mai le Peresetene ma talanoa. Ou fai atu, vaai, i outou alofagia le mea lea ou te tatalo atu ai, leaga e le na o au le tatalo, o le atunuu atoa. Ae tou te vaai i le mea la e nanau mai ai, tuu le lakapi i lima o i latou e tatau ona o e loke le lakapi. Ae aua ne i toe oo le tulaga o le mea lava lea tatou te vevesi ai ona o tulaga ua leai ma se isi e toe fia lagolago i le tatou lakapi ona ua faapolokiki na fai le lakapi. O lea la e ave la e tapena lau tusi. A o mea nei e lua sa ou talanoa ai i le Peresetene o le Iuni Lakapi a le Lalolagi, IRB, ma le Iuni Lakapi a Ausetalia lea e aumai ai le tupe lea ia tatou. E le mafai ona ou sainia se mea pe a le faamama ma faasaoa le tatou local issue. O lea lava la ua uma ona talosaga mai le Iuni Lakapi a Ausetalia, te malie, e a pe a faatalanoa le tupe, ae a uma, ona aumai pea lea e le Malo e tuu ai, seia faaiu a tatou soalaupulega lea e fai. Ma lea la ua uma ona ou faia. A ua uma ona ave lau ioega tapena le tupe. Ae a uma, ona aumai lea e tuu i i se i uma ona omai uma laia o le atunuu e fai le tonu o le mea lea. Afai lava la e le fia o ese ia le aualii lea na ou tatalo i ai o ese, e manao e ave latou le iuni tuai, ia faitalia la latou. A o le mea lea ua omai uma ai iuni laiti uma ia, ua manao loa e omai e fai le iuni fou e amata ai le mea lea. Lea la e taatia i le taimi lenei. Ua uma ona faamanino ma faamalamalama i le mea lena. Ma la foi la ua aware mai le IRB i le lalolagi, o le mea lea o le a tatou oo i ai. Se finagalo o le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le feiloaiga ma tusitala. Ua faaalia i le lipoti a le Leitio Niu Sila, o le faaono faamalolo le tumau o le avea ai o Samoa ma sui o le Pulega o le Lakapi i le Lalolagi, e mafai ona faatino pe afai e faatu se isi iuni lakapi e pei ona faailoa ai e le Palemia o le tatou atunuu. O lea tulaga e pei ona faailoa i le lipoti, e ono aafia ai Tulafono o lo o limataitaiina ai le pulea o le lakapi i le lalolagi, aemaise pe afai o le a aiaina e pulega a le Malo le tulaga tutoatasi o le pulea o le taaloga lakapi e le gata i Samoa a o isi atunuu. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Sota o mau i le i le maota Olo olo o tama Olo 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 o tama Sota o mau i le i le maota Oh yeah Fia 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 E lelei mea uma I le i le maota Olo olo o tama Olo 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 o tama E lelei mea uma I le i le maota Oh yeah Fia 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 maota. Olo, olo o tama. Olo, olo o tama. Sota o mau. Ile, ile maota. Oh yeah, oh yeah, le fia. Fia, fia. Oh yeah, le fia. Fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. Ele le mea uma. Ile, ile maota. Olo, olo, olo tama. Olo, olo tama. Ele le mea uma. Ile, ile maota. Oh yeah, le fia. Fia, fia. Oh yeah, le fia. Fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. 19 minute leo te nei le itula 12. Ko le faafofoga mai ai i tatou tala mai Samoa i lona toe faasalalauina o le ulu o le aso. Ia o le taualuga foi na o le tautua o le afioga Galumalemana Tipi Autagavaia mo lenei vaiaso. Ma le faamoemoe o le a mafai ona toe auina atu ia te oe le ta le itula e 7 le afiafi nanei ona mo ea foi lea o tatou tala mo lenei vaiaso, o le a toe maua le isi faaopoopoga i le aso Gafua. Tala otooto mai o le tupu i tele o le tatou atunuu. Malo lava le onosai, malo lava pale. Faamalo atu le tapuaiga nai tatou matua matua i maota ma laoa. O latou tiute ia ma latou faiva o lo o galulue i latou talofa e malo a. O le agaga faafetai lava lea. Agaga faafetai lava lea e momoli atu le polokalame le fiafia mai ia te outou tama ma tina matua i taimi uma, aso uma. Tou galuega o lo o fai o le anapogi, aua o Aso Faraile e tele lava na anapogi ai outou matua. Talofa e viia le Alii. Tina le matua o le tou soifua, ae tou te saili ai i le Alii. Leaga o le mea na tapena mai aso la. Ah, tapena aua le manuia o aiga mo le lumanai. O nei e tapena ai a taeao. Faamalo faafetai, faafetai tele lava. Faataitaiga lelei foi lea le tapena e matua i totonu o aiga, ina ia faataitai ai tatou. Tatou la le malolosi. A tatou tilotilo la i le soifua o tatou matua lea ua i le taimi nei, ua tai 80, tai 90, tai 70. A o isi matua e fai atu, e leai ni mai, leai ni mai tumau. Aisea? O le fesili lena, aisea? Fiafia le loto. A fai mai, ia, o le fiafia, ia ma le toaga le lotu, toaga tatalo. Ma le māgaia, ma le māgaia o la vaitaimi. Vaitaimi la, sea, sea, maua ni mo mea whaanga le, ia a maua a lusi le umatua whai whai lau whala. Ia pe alu whai ko ngā kamako. Ia mo mo ilo ngā kupe si ngā sēlengi ngā vaitaimi. Ia e sa ola fiafia, a e oo mai le taimi nei, kai 80, kai 90 tausaga le toʻima lo matua. Ae tuu mai le ia kākou lenei vaitaimi. Sole, matautia. Kākou la le vaitaimi nei, ah, ia, ua pau age lava, ia o le tai 50. O a mai? Lale foi lava e avatu i le falemai. O a mai? Lele foi lava ua kolokolo mai. O a mai? Lele faasau lava. Aisea? Ua le fesiliaga, ua, o ka o kai, o le kele o kaliga fesili. Aisea? Kele mea e fai. Ae vaai le kele mea e fai, aua le au i le lou 60. Aua e ke faamama lou mafaufau. Ne i le kala lau penisiona e ai ai manuia o atu, o atunuu nei tatou te i ai. Kalukalu ai o lou soga faavevesia fua le olaga lakou. E kakou popoko ia kakou feola. Poko e ola. Ia kakou popoko e feola. Ae kakou aloalo ma le oki. Ia, ia oe fai foi lau tala. Aua le vaitaimi lenei, ia, o le isi ua maliu lava po o se mea o le 60 po o le 50 po o le 60, a. A o lea ua fai mai, ia amuia oe ua e mapu atu ma kiga o lenei olaga. Fai mai le faiga o le faaupuga. Ia, lelei oe ua e mapu atu. Tusa, o lau fika i ai, A tatou tilotilo i le soifua nei o tatou matua o le tai 90, tai 80, o ese lou, le faamanuia o lou loto se tasi o tinā matua na ou tilotilo i ai. 102 tausaga. Ae tusa pei ia le aso fanau lena na ou vaai atu la i ai ma le taitai o le Malo. A o le mea la e malie, tusa la e usu le pese o le aso fanau. Ae tau mai e lou matua le igoa, lona igoa, a. Vaai le mafaufau o le lou matua la e lelei. A ua 100 ma ona tupu tausaga o lona soifua. Ke po 102. Tusa la e le o taua o la e usu le pese le faamanuiaga o le Aso Fanau. Ae le o taua le igoa, ae oso mai lou matua tau mai lona igoa. La iloa lelei e lou matua, oka se manaia. Se faamanuiaga. Se faamanuiaga foi le loto loto pea tai faafetai, tai faafetai. Nei tagata matutua atoa le tai 100 tausaga. Ae fai atu mai oso. Ua o le mea na ou tilotilo i ai ma ou fesiligia foi le toatele nai tatou matua matua i le polokalame lea sa faia tatou nai tuaasinasina. Ese le manaia, o le ola fiafia. O le ola fiafia, 80, a 80 matua manaia tele sole. 90, oka oka se manaia. Ia a fua ia ia tātou lenei vaitaimi. Ia, le ua ea, fai atu ia ua sau le faasilesiliaga o lea. Fai atu ia faatoa pe faatoa 40, 50, 60. Ia faalogo atu mai ia, amuia oe ua e mapu atu ma mekina o lenei olaga. Oi ae, e mana'o e fifilemu. A o le fesili tele la lena. A faapea nei la, e faapefea la na tatou fua i ai i tausaga nai a tatou matua matutua o lea ua tai 100 tausaga, a o lea na ui mai tiga ma faigata o le olaga ma le soifuaga le taugata sa i ai latou, a o lea ua atoa le tai 100. A, atoa le tai 100. Ma tatou o lea faatoa tai 60, tai 50, amuia oe ua e mapu atu i tiga. Vai vai tamai fasi tiga, a lea ua tatou malolo. Ke iloa, o lou tago foi aso na fai le olaga. O le olaga ia matua okay ia le olaga. E ala na tatou vevesi ma tatou. Ua tele mea ua asosi, se i tulou lava le faafofoga a le atunuu, ua tele mea ua asosi i ai tatou mafaufau. Ae a e tago lava oe, vaaiga si au aitu, vaai si au fanau, vaavaai le mea e maua ai le penisini latou ua taugata, maua ma le mea e faatau ai le meaai, ia ma le taulaga a le Ekalesia. Uma, oka! E i ai se mea la e vevesi ai fua. E i ai se mea la e soona pelesa ai fua. Pau lava le mea, ia, malama le taeao, faafetai i le Alii ua maua le malosi e ala ki faigaluega. E tago paketi, ia, o le tupe lea e totogi ai le fale, o le tupe lea o le power, o le tupe lea o le, o le, le, le wifi, o le tupe lea o le, o le, o le, o le vaiaso, o le taulaga lea o le, o le ekalesia, o le taulaga o le loto malie, a, ua e vaai, ia, e tago le faasoasoa, ia, ae fai mai le loomatua, ma le maliu lea na tau i anapo. E fai atu, malolo, ma le maliu na e vagi i lalo le, tuu i lalo le laulau. E vaai atu, ui, toe $50, toe $50. Tago loa laia lea faapea, a, o ai se isi mea te i ua galo. Tago loa laia tuu i lau ato. E te le iloa la ia o le $50 na taatia i lau ato. Ioe. Tuu lelei i lau ato, o le penisini lena. Ae a faapea te i ua tulioso mai ni maliu se tolu, tuu i lalo le laulau. Salusalu i lalo kape. A tau otooto mai le loomatua, Masiaka bingo! Ae fai, o a bingo loa oe? Ae ua ke lua tau ai misaga i ai tamaiti faamolemole e. 26 minute ua tea le itula 12 nei faafiafiaga mo tatou. Vai fai le mu la i o le auli. Fai le māngai o le aulelei o le la. E akaaka foi ia aga e fili ia le ia afo e le i togi i fafo. Ua alu aka po ai olu e fili ae le avea i fafo le ia afu. Musika se fifiloi. Ka ola fatu mo le tatou atunuu. Faifai malie lau taligasua. Afai mea ai ou kele ai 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 kuli au o ke asu vai I le mamao o le ala o ke fiu e la au ke le iloa pe ka ke aka Foi mai i le fale lulu lo ka ulu aku aku foi ka ulu Ae ai umakalo fai faapea ufia e ku aku fuje mapiuki Se suga silia ona fauma. Ua oso uma i fulafula. I lou faaku i le umukuka. Le tautoga sega ele o au se pologa. Sauloa tafaatofa uma lou. toaga. E ko ake le kama o le sifi o kaka o le matua pai e lava. A o aga kaka se ka olo aka e whakulifi i le ala. E o i le taulaga o le vao mala e misi ma se tupe i le kaga. Malie mai o e suga o le kogulega. O le a o ufo i ikua. Ma lau kalalega e fai i lou tama. E le tutusa uma fai ava. Sa o kausi lava ma le whamoni ai vave ai ona o oti. Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai. Hey yo, hey yo, hey yo, what's my name? DJ. My lifetime in between the paper's lines. I'm the quiet storm nigga who fight rhyme. P, yeah, you heard of him, but I ain't concerned with them. Nigga, I pop more guns than you holding them. Make my rap while the sun's out, I'm scolding, man. Unload 10 in broad daylight, get right with your life. I bought my 98 dirt bike, you try to stop, I'm going, I make Nigga, I pop more guns than you holding them. Real shit, shit can make them feel shit. You permit the club shit. Have you out the nap and rise. Drugs in your eardrum, the raw cut. Have a nigga on Fofoga malie lau fai pese lenei Brothers Band e faafofoga mai ai lenei aoauli. Leo te 27 minute o le taeao leo le itula e tasi. Faatalofa atu Rose. Ei talofa ia Rose. But I ain't concerned with them, nigga. Faigaluega le olaga atoa le tupe le ka. Scopes, man, I'm on 10. In broad daylight, get right. Rose. Ke le ngā manga onga whapikoa ke whenua i ma o le lea i se selengi. A o singa senge foi se kua aku ia oe ka alofa e Rose. O le kali a oe o le koanga ingu le vai. Ua foi le ngalu whaatamala. Rose. O lou alu e ke ngofongofo le fale mai le olanga akoa. Makala lau pengifiki mai. Faatalofa atu ia Siniva. Tapu soa malo le soifua manuia. Malo faafetai le mafuta mai, malo foi le faamalosi i tiute ma galuega i latou i luga o le tatou YouTube. Faatalofa atu ia Lautusi Isaako. Auli manuia, lea foi e vaeva atu i nei le faga i muga lava matou. Victor Felice Matagivale, faatalofa atu le faatasi atu matou i nei, ia ma e vaeva atu i nei Te Puke. Faatalofa atu le faletua ia Loto, Loto alofa atu ia te oulua ma nonu malo. Ioe le olaga ma le vaitau lenei, ia o le ola fiafia sao lelei loto. O le ola fiafia ma le ataata. E foi taimi ta te vaai atu i laka aitu pe io. Aka pe i ai. Aka pe i ai makoaga e fusi. Pe ai e se seleni. Ameni ai ono faatalofa atu lenei aoauli. O tele o i latou o lo o mafuta mai i luga o le tatou polokalame. E vaivaga sui filifiloi. Musika o le aoauli. Ioe, a faku alu ananafi ma agapō o ke kele ki mua. O ka o ka ka faapea po o le a le tulaga i le weekend. Ae ese le alofa o le Alii, ese le matautia o le Atua, lofa faamaoni o le Atua ia te i tatou i tele o taimi. Aua e vaai la lea ua aumai e le Atua le la manaia mo tatou le weekend. Vaai la i le aulelei o lenei aso. Ae leaga e tatau ona faasusu le palapala la foi e manaomia e tatou manu fetolofi, nai manu luga o le laueleele ngā foi manaomia ia mo le suavai, po o le suasami, po o le suatimu. Ia ma nai manu felelei, e fia taeele foi manu felelei lakou, pei foi ia oe lakou, ia ma takou, ae o. E manaomia foi la le faasusu o le palapala ina ia ola lelei lau laau lea na toto i le 2 masina talu ai la ua pe, ae sau la le suatimu toe faatupu manaia. Ae vaai le aulelei. Sau loa la ma le la, a, tusa la, lea na sau le timu ananafi, ia matuai e nofonofo lelei faapea loa lou mafaufau, ia lelei, la lau loa la ma lau tagamea. Vaai la le mafaufau o le tagata nofo fale. Matua lau lelei le tagamea i fafo, o i le masini tamea ma lou mafaufau e le toe laufie. A, tusa la lou mafaufau lelei, la a ave loa lau tagamea e ave e ave faamamago i le masini lau saina. Ae te i ua uma lau tagamea nei le anapo, ae vaai atu nei ua la, ua la ia. Se a polokalame le alii ia oe, se feai o le seleni ae faalala i fafo. Pe sili ua lau ma le tagamea. Tai lelei lenei la e. I love you la. Faatalofa atu ia Pea Tolu, Tovio. Alo si momonia le vatu nei i Waikato. Oi, ah, oi ka fiola. Faamalo atu si o si ale malu si osi. Ia, alo fatu brother. O lo nofo toatasi o ia lenei vaitaimi. Ia, lenei foi o la foi ua. DJ. Talo fai si uso. Ia la foi le falemai. Ia, malo brother. Alofa atu lea foi e mafuta mai ia si uso ia Tuala Timo. Ia Tuala alofa atu le usi ale malu. O lo faataotolia i gasegase. Ia. O le mafai ona auina atu i Australia ona tulaga le maalofia. Alofa atu le usi a Tuala. Tiute ma galuega o feagai ma le tatou atunuu le uli. Se mai sina tatou musika kele vave la lea e popo ai le uli o le Aso Faraile. Ave taavale i luga le alatele faifai malie o tou sa. Faamalo atu le afioga i le Konesula o le tatou Malo ma le latou ofisa. Finai Magele, malo le tauatai, malo le galulue lenei vaiaso. Ia, lelei manaia, toe 20 minute talo le itula e tasi. Faamalo atu le augasese talofa e aemaise i latou o lo o feagai ma le kukaga o le taumafataga. Tonu o le faleaiga latou le vevela le ua i ai. Faia ma faamaigoi ai lou tino. Ua o le kasi lea tagata ese le manaia mo malaga i ai mo le kaka foi lea ae lua falai. O maga le isi piko pingi a le isi piko ka le isi piko pingi a le isi piko. Mo le tagata kuka. Faamalo atu ai la le tatou polokalame lenei vaega o le uli ia Vaili Tolo a upo a le tua le mafuta mai nei ma le pole Ausetalia. Falealili a Popolii faatalofa atu, malo soifua manuia le faatasi mai i ma le aiga i Flatbush. Soifua manuia mo le atu o lo faaga i le aso fanau o le atalii ia Antonio Popolii, ua atoa le aso lona 22 tausaga. Manuia tele lou aso fanau. Loto Lafaele faatalofa atu. Soifua manuia le vatu i nei Faleasiu ma ua ma Tuipala ma Loto Mama. Faatalofa atu ia Ulufia Fausia le Niu Fatu. Malo faafetai le mafuta mai. Ou te vaavaai atu nei i luga o upega tafailagi i le tulaga o lo o i ai le talitaliina o le iuga o le faamasinoga. Oka se tumu. Tumu o le fale faamasino. Toatele i latou o la ua faatumulia i le fale faamasino. Ia tatou vaavaai foi la e fai o le tumu la o le fale faamasino, a o le tumu foi i luga o upega tafailagi. Tatou vaavaai po o le a le tulaga o le a i ai. Faifai malie au galuega. E se mea la e popole fua le tulaga o lo o i ai le iuga o le faamasinoga i le aso. Ia i te foi ia ua e. Ua e magava i le kai kai. Ke ia le ua e magava i le kai kai. Ah. Faatalofa atu le uso ia Lago Lago brother. Alofa atu manuia foi lenei aoauli. Ia, taliu mai nisi o tatou faafiafiaga. Mesi Luki Soa. E alofa atu ai mo le tatou atunuu. Pese au alofa atu ai mo outou uma lava o lo o feagai ma galuega. Guten Tag, alle miteinander, wie geht's Ihnen? Danken darf se, Mrs. Sutesen, Besontelen. First is a London, aber um, the Pacific Suez. Iselensu, Iselensu, representeren. Iselensu, Iselensu, representeren. Germany. Germany. Eswasian, sei Aletius, Annas Fremden. Auf Wiedersehen, die Deutschland, Germany. Titsanche, Isuminet, the Ramaland. Heramaland, Heramaland, Samoa Surak. Heramaland, Heramaland, Samoa Surak. Guten Tag, guten Tag, alle miteinander. Guten Tag, guten Tag, alle miteinander. Guten Tag, alle miteinander, wie geht's Ihnen? Danken darf se, Mrs. Sutesen, Besontelen. First is a London, aber um, the Pacific Suez. Iselensu, Iselensu, representeren. Iselensu, Iselensu, representeren. Germany. Wiedersehen, die Deutschland, Germania. Citizenship is minute, the Ramaland. The Ramaland, the Ramaland, Samoa Surak. The Ramaland, the Ramaland, Samoa Surak. E ale ngā o le pese faasiamani a le uso foi a tolu manave misi luki sua. A e gofo la ma e kanga kuku mai le vaitaimi lenei. A faapea la le ua manaia la le lua aso ma si au tautoga. Ia ai ke ila ua alu alu ai ke ua oso faafuasei ma foi a le fili faaleaga le lua mafukaga i le aso. Guten Tag, alle miteinander. Ai lo le kala lo makua ua i kala le koiga iā oe. Danken Tag. Kago la e faaliliu la upu o le pese. Fa seni zengi sa seni asi anasi. Sa la e kago faa-Samoa. A la ua e fai i lau tautoga. Fa a sengi sengi o le fili o le fili. Terrain. Ae tuutuu mai o lou agaga i agaga i vai vai. Terrain. Kusa la e faasegisengi kusa la ua e fai lau tautoga faasegisengi le fili ae kuku mai lou agaga i Vai vai la. O lou alofa ia te oe e faavavavau. Persuasion, say alle tschüss. Ko tale wai kau koe, o lou alofa ia e faavavau. Ai ave ese le fili, ua le mea ngai kele ngā leanga ia e au ngā alii. O le mea angi o le fili. Longa uiga la ia, o le weekend e kakau fai faalelei. E se mea le a kali ai fua le ngā fili ia. Ai kuku mai lou agaga i i. O lou alofa ia oe e faavavau. Heramaland, Samoa Surak. Bye bye. Ia. Heramaland, Heramaland, Samoa Surak. Ia, bye bye. Wana o a ulava lea o lau fai fili, o lau fai fili. Guten Tag, alle miteinander, wie geht's Ihnen? Ko so le kali a lou makua ngā ko inga a. La e fai ai, ua ngā o a o a lau fai fili. Ngei ke ua e mafaufau sisi fai fili, o ile ai la. E ve ve ua le sope. Islanden, apa te Pacific Suwe. Iselensu. A logologo lelei e upa le pese. Ai o. Representeren. Iselensu. Iselensu. Representeren. Ia ua e fai mai. O i lava la lea ua papa i le isu. Ua papa i le isu. Germany. Persuasion, say alle tschüss. Annas Fremden. E malia sa o le pese ka. Wiedersehen. E la lo ke kawa vai ko le pese le vao mafukaga a ulugalii. Ia ua nge i vevesi fai ke ke le fili. Longo winga nga o ale fai fili. E leai se mea la koe mafaufauga lua masagi o la e fai lau poni. Ai ua makua loa, ua amakaga. Ngā foi, ua ngā sui foi o foli, ngā ngā fai mea o ki pulo ulu. Heramaland, Heramaland, Samoa. Mai mai la e o ki fasiamangi. Ai o ki fasiamangi lau hea. Tātou e vatu tātou wharinga, se uma koe so aku kako pese ake. O le au ke ko fa sa mo le pese. Ai se uma koe so. Te vai aku lo lo maku wa ga o le faifili ma le kalakoiga. E! O agi faifili ke lo koe faifili anga ua le sau poni. Faifai le mu le ulu le tātou atunuu. Talofa lava, o nei lenei mai le Imisao Training. Afai e te fia aoao i to mai whaikofe, feiloai ma tagata fou, ma fausia loloto tele e amata ai se galuega fou i se fale kofe, po o se fale aiga, lesitala nei loa i la matou Food and Beverage Skills Course lea e amata i le masina o Me. E 15 vaiaso le umi, ma afai e te agavaa, e leai se totogi. Matou te mālamalama e faigata le toe fo'i i aoaoga, a o Imisao o se aoga e pei lava o se aiga, ma o lo o i ai faiaoga e lagolagoina oe i taimi uma. Valaau mai nei loa i le 0800 224 438. O lou lumanai e amata i inei. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Big Pots and More, ua faaitiitia tau o nisi o oloa. Maua steamers, woks, olo lapupu'a, ipu tioata, ipu popo, ma isi. E i ai fo'i o gau mukesi e faaaoga i totonu ma fafo. E fetaui lelei mo aiga, ekalesia ma so o se faamoemoe. Le Big Pots and More, o mea uma e te manaomia i le fale oloa e tasi. Asiasi ane i se lala e lata ifo ia te oe. 353 Great South Road Otahuhu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, 163 Stoddard Road, Mount Roskill, 321 Great South Road, Takanini. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Luitau mo le aso. O le ola ua maumau. A losing life. Mataio, lona mataupu e 16, o le fuaiupu e 26. Auā se a le aoga i le tagata, pe afai na te maua le lalolagi uma, ae maumau ai lona ola. Se a foi se aoga e avatu e le tagata, e togiola ai lona ola. O le ola ua maumau, a losing life. Ua tatou i ai i le vaiaso paia, a o aga atu Iesu i lona maliu ma lona toetu. O nai ana toe aoaoga ia tuusao i lona ausoo. Ua faaali manino Iesu i lona ausoo. Ua oo i le ituaso ma le taimi e tatau ona ulufale atu ai i Ierusalema, e tuu atu o ia i lima o taitai o le lotu a Iutaia, o le au Faresaio, o le au tusi upu, o le au Satukaio ma ositaulaga, ina ia faatigainaina o ia ma fasiotia, ae tu toe tu mai i le aso e tolu. Ua vavao atu e Peteru Iesu, Iesu, aua le oo lenei mea. Aua ne i e tigaina ma e oti. O lo o pogisā Peteru i le uiga o fetalaiga tuusao a Iesu. Ai se tasi e fia mulimuli mai ia te au, ia amo e ia lona satauro ma mulimuli mai. Ai se fia faasaogalemuina lona ola, e maumau. A o se faamaumau lona ola ona o Iesu, e maua. Se a le aoga i le tagata na te maua ai le lalolagi uma, ae maumau ai lona ola. O le uiga moni lea o le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau. Ia le maumau lava se ola, a ia faaolaina le tagata agasala i le Malo o le Atua. Samoa e, o lea ua faaali manino e Iesu le mafuaaga na afio mai ai i le lalolagi, ina ia faatigainaina o ia, ia fasiotia ma maliu mo le faaolaina o i tatou o tagata agasala. Ia le maumau le ola, a ia maua e le tagata agasala le ola mai le Atua. Samoa e, se a le aoga e te maua ai le lalolagi uma, ae maumau ai lou ola? Se a le aoga e te maua ai le mamalu ma le faaeaina? Se a le aoga e te maua ai le poto ma le atamai? Se a le aoga e te maua ai le oa ma le tamaoaiga? Se a le aoga e te maua ai le pule, le tulaga maualuga, le mamalu, le faaeaina i totonu o Samoa, ae maumau ai lou ola? Samoa e, lou ola ne i maumau i mea a le lalolagi. Na o Iesu e saogalemu ai lo tatou ola. Na o Iesu tatou te maua ai le ola. Na o Iesu e faaolaina ai i tatou mai le loloto o le agasala. A e mauaina Iesu, ua le maumau lou ola. Ae a e naunau i mea a le lalolagi, ua maumau lou ola. I lenei foi vaiaso, o le vaiaso paia i le agai atu o Iesu i ona puapuaga, ae a pe a se i e talitonu ia, ma e faatuatua i le Atua, ona e maua lea o le ola. Ae afai e te lē talitonu ma e faatuatua i le Atua, ua maumau lou ola. Samoa, o le maliu ma le toe tu o Iesu, o le alofa tunoa o le Atua, ne i maumau lo tatou ola. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua, e lē maumau lo matou ola pe a o matou talitonu ma faatuatua i Lau Afio. Fesoasoani maia i a matou feau i tautua ma auaunaga i lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. In this update, the country's preparing for escalations in the global energy crunch with a four-stage fuel response plan unveiled. We stand at phase one, monitoring global developments and working to keep fuel flowing. Phase two would involve more coordination across government and industry and pressure on households to limit use where possible. At phase three, fuel would be prioritised for essential services with public purchase limits. The final phase would restrict supply for emergency responses and food, with service stations only available as directed. A ministerial oversight group will monitor export restrictions, stock levels, and other global developments to determine movement between phases. Finance Minister Nicola Willis says industry will also be engaged for any assessments. Different fuel types could be at different phases of the plan if stock levels diverge. It could be possible that we move more rapidly to a phase in the plan for one fuel than for another. Flooding and slips have closed highways and roads across Northland, the Coromandel and Bay of Plenty, cutting off some communities. Some homes in Kaitaia have been evacuated and a person's been injured by a falling tree near Blenheim. Orange rain warnings remain in effect for Western Bay of Plenty and parts of Tasman and Westland. Those overseas with student loans may be in for interest relief from the government. Kiwis based overseas with a student loan are required to pay interest on their debt. Here's senior political reporter Azaria Howell. To qualify for relief from IRD, borrowers either need to repay the loan in a lump sum or be under a short term repayment agreement. They could then be in for interest on loans being cancelled. The policy is aimed at making sure overseas Kiwis pay their loan in full. Revenue Minister Simon Watts says it's targeted and case by case, not automatic. A plea for more focus on maintaining infrastructure and not just building it. A report from Infrastructure New Zealand and Beca calls for the government to have a long term funded asset management program. It suggests current settings favour new spending over maintenance, increasing long term costs, and reducing resilience. That's news. In sport, former Team New Zealand skipper Peter Burling has been confirmed as joining a big America's Cup rival. Burling has been named in Luna Ross's driving group for the next Cup in Naples, Italy next year. It's going to be super special to compete at home. You know, the Italians are amazing supporters of sailing, amazing supporters of Luna Rossa, and you know, to be, I suppose, part of that home team in Naples is going to be incredibly special, I'm sure. In another big move, Roger Tuivasa-Sheck has confirmed he's leaving the New Zealand Warriors for England's Super League after this NRL season. Tuivasa-Sheck is off to Wakefield Trinity on a 2-year deal. The 32-year-old's move had been reported earlier this week. That's sport. I'm Malcolm Jordan. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. DJ. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, ilondoloze, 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 zungangishilana, ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze, uhambe nami, sungangishiyana, dawo yami ayikhola. Taimi le ua tele ua 10 minute o tea nei le itula e tasi le tautino le Samoa 15 i tolu a mo. Nei foi taimi le oli le toatele foi le atunuu lenei ua toe taliu atu i tiute ma galuega o lo o totoe i le aso. A i ai foi nisi o le atunuu lenei ua tapena atu mo galuega latou o le auli se paisi taimi le afiafi nanei. Ia ma i latou e tapena atu mo galuega le sifi po latou. Faamalo atu le polokalame ia te outou uma lava malo le faamalolosi. Faamalo atu i nisi o le tatou atunuu o lo o galulue i totonu o falemai ma ota gasegase. So o se falemai lava o lea e te mafuta mai ai, faatalofa atu ma faamalo atu polokalame. Pea foi latou o lo o faataotolia ona o gasegase o le tino. Ia o a foi mea o tutupu i le aso, tau la le tatou vaai i le Alii ma tatou faamoemoe, e leai se mea faigata i le Atua. A faapea lena e te feagai ma mai, o ai foi latou o lo o i ai ni mea o tutupu i lenei olaga, ia aemaise foi o mea o lenei soifuaga o lo o tatou i ai e fai ma mea e le o saoloto ai tatou. Tasi a le tali o nei mea uma, o le tatou faamoemoe i le Alii, tatou faalagolago i le Atua o ia e tapasaina i tatou, o ia foi o le tatou fesoasoani sili. Ioe. Ia, a faapea foi e i ai se mea, e i ai se tasi ua tiga ai lou loto, e i ai se mea ua e le fiafia i le isi uso a tagata. Leai se isi mea sili o le taua o lou taga release lou loto faamagalo. Lea ua tatou tapena atu le maliu ma le toetua o le tatou Alii, o ia na tapenaina le saolotoga mo tatou lana fanau. O le faataitaiga, o le taimuaga lea mo tatou, ina ia mafai ona tatou ola saoloto. Faasaoloto mai tatou i mea tutupu o le olaga lenei. Faamalo atu ia te outou uma lava o lo o feagai i tiute ma galuega. Ia faagasolo pea nisi o tatou musika sui filifiloi. Aua ne i galo ia te oe. Faaiuga o le vaiaso maua foi le tatou faleaiga masani. Aua iputia o le afiafi o le aso Sa. Ia maua le tatou pani popo, maua le tatou German bun, maua foi lea ma le tatou sinamogi. Ioe, so o se aulega ma so o se tautua, so o se faamoemoega faleaiga e mafai ona tautua atu le tatou polokalame mo oe. E ala la i le liputi. Maua le liputi i le faaiuga o le vaiaso, aso a taeao ma le aso Sa. Ae valaau mai le tatou telefoni 021 047 493. Ina ua 13 minute tea le itula e tasi. It's Mr. Mady, legendary DJ. Bá mi wo bàdí o, bá mi wo bàdí o, wọlé wọlé báyà, baby, wọlé wọlé báyà. Is it the way that you whine? Is it the way that you dine? Is it the way that you, way that you, way that you move your body? Is it the way that you whine? Is it the way that you dance? Is it the way that you, way that you, way that you giving me good, good loving? Yeah, maybe love you, pata, pata. I love you, pata, pata. Yeah, baby, love you, pata, pata. Hey. My baby, my baby, no mess. Remember, no what to the next. Ia, e lava pale mai pea le tatou atunuu. A faapea ne i te ua le maua se tala atu o le tatou polokalame i le iuga o le faamasinoga i luga o le tautua tiatia. Ou te iloa o le a maua se aotelega ma se otootoga i luga o le polokalame a le Tofa ia Fogamua. Ae i lau vaavaai atu i nisi foi o tatou live lea e auina, matua tumu, matua faatumulia ia le Ofisa o Faamasinoga. Oka se tumu. Ese lau vaavaai atu le agai atu o le atunuu. Ese lau vaavaai atu le agai atu o le atunuu ma le faatumulia le faatumulia mai ai ia lenei aso i le fale faamasino i Mulinuu le toatele. Fai o tamā ma tinā o le tupulaga. Te le iloa pe na tupu muamua se mea. Ae lau vaavaai atu oka se matautia o le tulaga o lo o faatumulia ai ia le mamalu o le atunuu. Ona o le toatele o i latou o lea o lo o valaau mai ma taumafai mai, ia e faamalulu atu, e le o mau mai, e le i uma ona lau le iuga, e le i maea le lauina o le iuga o le faamasinoga. O lea ou te vaavaai atu la afa le itula e 1, atonu, atonu, a faapea e vave mai se taimi ae le i uma le polokalame, o le a mafai ona tatou fesootai atu i nisi foi o tatou saofasalaau. Ae a leai, o lona uiga, o le a maua le aotelega ia ma se otootoga o le iuga o le faamasinoga i le aso i le tautua ma le a le tofa ia Fofogamua Seumanu Francis Sione. Is it the way that you whine? Is it the way that you shine? Is it the way that you, way that you, way that you move your body? Yeah. Is it the way that you whine? Is it the way that you dance? Is it the way that you, way that you, way that you giving me, giving me good, good loving? You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. In this crazy world, the choice is ours, we got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found, I finally found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found, I finally found you. Rizka Yuba Remix. You know I'm gonna get. You. tutu. Amo. Tatou te manana'o uma lava ia sa'o le faiga o oloa toe faaaogā. Ia manatua, toe faaaogā oloa uma tasi, lua ma le lima e puipuia ai le tatou paneta. Faaaogā sa'o oloa toe faaaogā. O lenā ua i ou lima. Saili ane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, Altogether Auckland. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala fitu aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Evaeva mai pea i le radio 105.3 amo. E aoga tele suga mo oe. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ou te faafeiloai le tatou atunuu mai le tatou polokalame o le Areto le Ola, malo le soifua manuia. O le Kenese le mataupu e 50 o le fuaiupu 19 e faapea, Ona fai mai lea o Iosefa ia te i latou, Aua ne i outou matatau, pe la o au o le sui o le Atua. A o le upu mo'o i le aso lenei, taui atu le leaga i le lelei. You know, o le natura o le tagata, a faapea e fai e se tasi se mea leaga ia te oe, e ke taumafai lava e faatalitali se avanoa faapea, ia, e ke maua oe se taimi, o ke toe tauia ai le mea leaga na fai. Peitai o Iosefa, e le i faapena Iosefa. O Iosefa ina ua oti ia lona tamā o Iakopo i Aikupito, fai mai le tala, ona fefefe lea o ona uso. Manatua na faamagalo Iosefa ina ua toe foi atu ia ona uso ma avatu le latou tamā ia ma nonofo faatasi ma Iosefa i Aikupito. Ae na oti loa le tamā o Iosefa, ona fefefe lea o uso o Iosefa, ona ua latou manatu, ia, atonu o le a tauimasui nei Iosefa ia te i latou, auā sa onosai, ona o lea sa ola ia Iakopo lo latou tamā. Ia manatua le leaga o le mea na fai e le aualii ia Iosefa, a faatau atu Iosefa ia i tagata Mitiana, ia faatau atu ai i tagata i o i Aikupito. Lea la, o Iosefa lea ua fai ma Palemia, e leai ma se faigata o le fai atu o Iosefa, ia, falepuipui le aualii ia, ia, pe fasioki le aualii ia. Lea la ua manatu le auuso, o le a taui nei e Iosefa tatou amio leaga. A, o lo latou manatu lena o lo o faaali mai ai ia le manatu taatele o tagata i le mea e fai. O le taimi faapea na fai mea leaga se isi ia te oe, o le taimi e ke faaeaina ai, e ke faasalaina ai. So, you know la i le mea Iosefa na fai, e matua ese lava mai le mafaufau o ona uso. Fai mai, ua iloa e Iosefa ua fefefe ona uso. Ona valaau atu lea o Iosefa e omai. Ia ua fefefe atili ai loa manatu, sao lava. Ia lea la ua maua taitaia tatou o le a taui le tatou mea leaga na faia. A ua keke'i uso Iosefa i le faapea atu Iosefa ia te i latou, Aua tou te matatau, auā pēlā o a'u o le sui o le Atua. Na iloa lelei e Iosefa le galuega a le Atua. O le Atua, o ia lea, na o pau lava lea o le tagata e ou le tauimasui. Lea e te vaai ai i le feagaiga fou, a, o Iesu tuu atu i le tauimasui, auā o le galuega lena a le Atua. E le i manatu faatasi Iosefa e faaaoga lona faaeaina e toe taui atu ai ia le mea leaga na faia e ona uso ia te ia. So lesona taua la mo oe mo a'u foi i lenei taimi. Faaeteete ne i e faaaogaina lou faaeaina e te tauimasui atu ai i e sa agaleaga ia te oe. You know le secret o faamanuiaga ma last ai le faamanuia a le Atua ia te oe, o lou tago e faamagalo tagata na agaleaga ia te oe i lou taimi vaivai po o lou taimi maualalo. A e iloa na e faia le mea lena, ia e ese mai aga masani o le lalolagi. Ke iloa le lalolagi, e faaeaina loa, ia o le avanoa lena, na ke matua sasapalaina ai loa ia tagata uma na feita ia te ia. A ua vaai le mea a Iosefa na fai? Na faaeaina e le Atua, ae na avea lona faaeaina ma mea na iloa ai ona faamanuia i ona fili, o ona uso. So o le lui la mo oe i lenei aso. Afai e te faia ala o le Atua, faaaoga lou faaeaina e te faamanuia atu ai i ou fili, o le a extend e le Atua ia le faleie faaleagaga o faamanuiaga mo oe. So o le upu lena mo oe i lenei aso, ia faaaoga le faamanuiaga ma le faaeaina e te faamagalo ma faamanuia ai ou fili. Le Atua, faafetai i au afioga e te aoao ai i matou e moni ma faamaoni, ia viia oe i lau upu. Amene. E tasi le suafa e maua ai le mana. savali. Ua saʻoloto mavivii. E tasi le suafa e maua ai le mana, e maua ai le ola, le suafa o Iesu. Usitaʻi ai te moni, e malolo ai maʻi. Ua faasaʻolotoina i latou ua saisaitia. Tauina faatuatua le suafa le Alo o le Atua. E tasi le suafa e maua ai le mana, e maua ai le ola, le suafa o Iesu. ʻAʻole i afio i le lagi, o lana fetalaiga, na te faailoa lou igoa i luma o lona Tama. Ia taʻu atu lona suafa i so o se tagata. E tasi le suafa e maua ai le mana, e maua ai le ola, le suafa o Iesu. Lana poloaiga fainuʻu uma ma soo, talaʻi atu lona malo i tagata ia Salamo, faamalolo ma papatiso, le suafa o Iesu Keriso. E tasi le suafa. e tasi lava le suafa, maua ai le mana, e maua ai le ola, e maua ai le saolotoga. Na o le suafa o Iesu, suafa foi le maua ai le faamalologa, e maua ai le saolotoga mo tatou uma lava. Ko le faafofoga mai ai, polokalame le Loto le Ola. Taumafataga faaleagaga mo tatou lenei aso Faraile o taualuga atu ai le polokalame matagofie mo lenei vaiaso. Ese foi le manaia o upu o le pese lenei aso. Ioe, leai lava se isi suafa e sili suafa uma lava. Pau lava lea o le suafa e sili suafa uma lava, na o le suafa o Iesu. Pe fai mai o le tagata e maualuga aga faailoga, fai mai o le tagata ua foi mai ma aga, o a le ituaiga matai, o ituaiga suafa ua faaeaina ai. Tagata maualuluga leai, e ifo uma, e ifo uma, e lolo uma le suafa o le tatou Alii. Le aoga o le suafa fai mai e mafai ona tutuli temoni, o le suafa e mafai ona faamalolo le mai, o le suafa e mafai ai ona faasaoloto tatou. I le tatou talitonu i le suafa o Iesu Keriso, a lea la a sau o ia e faapena ona aumai le saolotoga mo tatou. A ia tauave o tatou tiga, a ia tauave o tatou faanoanoa, a ia tatou a ia tauave o tatou mai i luga o le satauro. O lea la a tatou faamanatuina i le vaiaso fou. Lona uiga, taua ia o le auala na fai o le tatou Alii mo tatou, suafa o Iesu Keriso. Ia, o a foi ni mea tutupu lenei aso, manaia falaiau o le Afioga Paia le Atua mo tatou ina toe 20 minute ona tano o le itula e 2. Taaloga le afiafi nei o lou te vaavaai atu i taaloga le afiafi nei o le taalo le Moana ma le Highlanders. 5 tea i le itula e 7 le afiafi nei. Soolola ia lea ma le taaloga le Brumbies ma le Warriors. Hurricanes ma le Reds i le afiafi a taeao le toe 25 le itula e 5 le afiafi. O le Blues ma le Auafiti i le 5 tea i le itula e 7 le aso a taeao. Ona taualuga lea o taaloga o le faaiuga o le vaiaso le au o le Force ma le Chiefs. Taaloga na lo tapena mai le faaiuga o le vaiaso. Ioe. Kamala lea e pōpō la ngā le ki koko ma le pangipopo a. O malo la ia lea o taaloga o le faaiuga o le vaiaso. A faiaiga lau auala matua e loia le peepee o le pangipopo. O lo o talia e le i uma ona e le o lea lava e talia le lauina o le iuga o le faamasinoga. Pau le vaega o lea ou te tilotilo atu ai o lo o faatumulia pea le mamalu o le tatou atunuu. Nisi foi o i latou o lo o mafai ona latou tuusao mai ia lenei foi polokalame ia ma lenei faamoemoe pei ona i ai ia le talitaliina lauina o le iuga o le faamasinoga. O lea o lo o lavea ai le Taitai o le Malo ma nisi foi latou ia ma vaega pei ona i ai ia lenei foi faamasinoga. Ia, o le tulaga o lo o i ai le faaiuga o le vaiaso latou, malo lava le galulue, malo le faamalosi i galuega o le vaiaso. E ui ia le tele o mea e tutupu latou o lea tatou te vaavaai ai i le aso ma le aso, e faafetai o tatou loto i le Alii. E aumai ia le filemu i lou loto, aumai le filemu ia te oe, aumai ia le olioli i lou aiga, aemaise o faamanuiaga tapenaina e le Atua i totonu o tatou aiga i le aso ma le aso. E ui lava ina tatou tilotilo foi i le taugata o le soifuaga, taugata o le soifuaga ma tatou vaavaai i mea e tutupu, ae ese lava le lelei o le Alii. A, o le fesili, o a mai oe ma lou aiga? O a mai lou loto i fale? O a mai le aiga? O a mai le faasoa? Pei lava ona tatou talitalie ma tatou faasoa foi i le tele o taimi, ia, e avatu foi le fesoasoani latou a le polokalame mo tatou, ina ia mafai ona maua e tatou le fiafia ma le saolotoga, maua e tatou le aiga manuia. O le taimi lenei, ia ua tatou tulituli lava le tulaga i mea o auala ma mea e manuia ai o tatou aiga. E leai lava se isi mea e manuia ai lou aiga. Pei lava o upu a le pese, o le suafa foi lea e manuia ai o tatou aiga, o le tatou tulivae ma tuu atu i le Atua i le anapogi ma le tatalo. Leai se isi ki atoa o nei mea uma ma le olaga o lo o tatou olaina, o le anapogi lava ma le tatalo tatou te faanonomanu ai ma tatou saili ai i le Alii ina ia mafai ona to manuia i totonu o tatou aiga. Afai foi ua alualu ua faigata lou aiga, aua te popole. Faigata le fanau, aua le atuatu vale lou loto. Tatalo. A vaivai lau tatalo, lona uiga o le tele foi na o mea e faafitauli oo mai ia te oe. Ae a malosi lau tatalo, malosi lau anapogi, malosi lau faitau o le Afioga Paia a le Atua, se po o a mai leia le fili le mafai ona manumalo, o na e toa le tai. Aua foi o na e te faalatalata i le Atua. O upu a le Afioga a le Alii e faalatalata mai ona ou faalatalata atu lea ia te oe. Ae le mafai ona faalatalata mai le Atua pe a mamao i tatou mai ia. Ia, manuia tele ia le feagai o le tatou atunuu i tiute ma faiva alofilima pei ona i ai lenei vaega o le auli, faamaeaina foi o galuega pei ona feagai ai. Malo lava le faamalolosi, malo le tauantai. I le toe 17 minute ta leo le itula e 2. fia maua o lou fia ai. Ia tatou pei o le loi e saununia na meai. Aua o mai timuga e le te popo o le ai. O mai o mai loa ia, aua le whāvaivai. Aua e pai e pau mea maua o lou fia ai. Ia tatou pei o le loi e saununia na meai. Aua o mai timuga e le te popo o le ai. Radio Samoa. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% e pau maualalo ai totogi o taavale pe a tolu pe sili atu foi aso e te faaaogaina ai so o se taavale. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii faapea lo tatou ofisa autu i Alafua pe momoli atu foi i le fale talimalo o lo o e faamautu ai a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai le tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila pe lafo sau foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984 ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila ua le kio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Y'all know the name. DJ Dave. We'll be. Ia, lea ua toe lea ua toe 6 minute talu le itula e 2. Ia, ua manatu taualuga se tautua ma saunoaga tietia, faamalulu atu le tatou atunuu, aemaise nisi o tatou paaga le mafuta mai le aso. Ia, ou te iloa o le a maua se otootoga o le tatou faamasinoga, le iuga o le faamasinoga i le tautua ma le auaunaga a le tofa ia Fofogamua Seumanu Francis Sione. Ia, aemaise foi le tautua a le afioga ia Leiataua Savea L. Harrington Lavea. O lo o talitalia pea le tulaga o lo o i ai, te iloa o lo o te mamao, ia, ana lea ua maea foi se tautua mo le malu o le tatou atunuu. Faafetai tele Samoa le atunuu pele mo le tatou mafutaga, ia, i lenei vaiaso atoa. Faafetai i lau tapuaiga, tama ma tina matutua i maota ma laoa, ia, le gata foi lea o le loaloa o le tatou atunuu, lea sa tatou mafuta lenei vaiaso i luga o le polokalame Fiafia Mai. Ia, e faamalulu atu foi Samoa le atunuu pele, o le a se gagana tetia ua le tautamalii i lau faafofoga lenei vaiaso, ou te asu atu vai malu i puega i lou finagalo, ia, i se gagana ma se tala tietia, ia, ua paopapa i lenei vaiaso atoa, toe faafoi mai ma le agaga maualalo. A i ai le talitonuga i le mafuta mai o le tatou atunuu sa avea lava ia nei fa nei ia polokalame, ia o se vai malu ia te oe, mo sina ata latou e vaivaga masani i luga o le polokalame o le Fiafia Mai, o le taumafai lava e momoli atu le agaga lava o le aso ina ia faamalosiau ia te oe, o le ata ma le eva ma le fiafia o le vailaau sili na ma taua. Ae faamanuia tele le Atua, faamanuia le Atua i le alo atu o le tatou atunuu i le faaiuga o le vaiaso. A leai se mea e te alu ai le po a taeao, o lo o i ai ia mafutaga taua ia mo tatou, avatu ai lou aiga, tama ma le tina, avatu le fanau. O lo o i ai le mafutaga tatalo e fai i ina i Magele i le 241 Cadbury Road i Magele. E amata la le afa o le 7 ia i aso toanai o vaiaso taitasi. Ese le taua o vaega ia e taua mo tatou, a o le tatalo. O le uiga o lau tala foi lea, e mafai ona fesoasoani ai faamalosiau ia te oe i totonu o lou aiga, o totonu o le ekalesia. E te alu foi e tatalo ai ma lau, mo le ekalesia o lo o e galue ai. E le o se lotu, e le o se lotu, ae e mafai ona e alu e ave e faaaoga ai lena taimi e te tatalo ai ina ia manuia lenei atunuu o lo o tatou i ai, faamanuia le Atua i totonu o si tatou atunuu o Samoa, ma e tatalo ai mo lau ekalesia, ma e tatalo ai mo lou aiga. Ioe, pe a faapea e leai se mea e te alu i le po o le Aso Toonai, Aso Toonai uma e fai ai nā i le 241, le hall e latalata agai oe i le alu i Magele, i le malae vaalele. Ia, manaia foi lena, ioe, ia e nofonofo mea ma e matamata le TV e tele foi taimi e te alualu ai, ua tiga lou mafaufau. Ae manaia avanoa e te alu e te nofonofo ma e vaavaai i le Alii, fesoasoani mai le Atua i o tatou manatu ma o tatou lagona i nei vaitaimi faigata o lo o tatou i ai. Ae faasoa mai lava le Alii ia te i tatou. Leai se mea faigata i le tatou Matai Sili i le lagi. Manuia le faaiuga o le vaiaso. A e manaomia le tatou auaunaga ma le tatou tautua i le faaiuga o le vaiaso. Ioe, e popo ai o fuafuaga aemaise i putia aiga, ia, ma ekalesia ma so o se faamoemoe family service. Valaau mai le tatou telefoni i le 021 024 7493. Maua le tatou pani popo, o le sinamogi, maua ma le tatou German bun, ia aua ia se taumafataga mo le aiga i le faaiuga o le vaiaso. Fai ia i Aso Toonai uma ma Aso Sa. Alofa atu Samoa le atunuu pele, soifua ma ia manuia. Thank. foʻi lena.